Нөрүөн Нөргүй Олоҥхо олоххо диэн итэҕэл киһитин аҕалыыбыт. Кылыһах музыканы бу дьоро киһибитин эһиэхэ бар дьоммутугар аныыбыт. Билигин төлөпүөммүтүн араарабыт, бары налыйабыт. Бэҕэһээ күнүс сиспин көннөрө сыттахпына төлөпүөн тыаһаата. Ылбытым убайым Александр Чахов эбит. Виталий, мин эйиэхэ сэһэргиэм этэ диир. Дьэ, былыр аҕабар аата ааттаммат ойуун хоммута диир. Сарсыарда туран аҕабар эппит: «Бөөлүүн түүл түһээтим эн дьиэҕэр. Онно аллан кытылыгар сылгы чыычааҕын оҕотун сиэри эккирэттим» диэбит. Сылгы чыычааҕа аллан эбэ туманыгар киирэн бүтэн хаалбыт. Ойуун кэнниттэн эккирэтэн илиэ көппүт. Сылгы чыычааҕа эбэҕэ умсубут. Ойуун кэнниттэн үстэ төхтөрүйэ умсан баран туппатах. Ону аҕатыгар эппит: «Дьэ, Ороһулаах Уйбаан, бу эйигиттэн саха норуотугар туһалыыр. Билиҥҥи кэм эбитэ буоллар, мин курдук ойуун буолар киһи эбэтэр анараа дойдутун айдарыылаах төрүт дорҕоону оҥоруохтаах киһи кэлиэҕэ. Ону Александр Чаҕа ити миигин эппит ээ диэтэ. Мин ити сүрдээх кылгас тэттик кэпсээнтэн олус долгуйан, хараҕым кутаҕалыйда бэҕэһээ ыттыкпар. Онон мин бүгүҥҥү кылыһах музыка дьоро киэһэтин Александр Иванович Чаҕатка 60-тан тахса сыл бу төрүт дорҕоонунан кырыымпаны үтүктүбүт ытык киһибэр аныырбын илии ытыскыт тыаһынан билиниэҕим. Икки тэттик кэпсээни кэпсээн ааһыам. Бастакыта итэҕэл ырыаһыта, олоҥхоһут хайдах үөскээбитин туһунан. Иккиһэ дорҕоон ууһун, доҕуһулдьут Эмиэ бу түүр омуктарга Азия эркинигэр хайдах үөскээбитин туһунан. Биирдэ туркменнарга сырыттыбыт. Онно акыын узбек оҕонньоро кэпсиир. Былыр биһиэхэ биир уол оҕо хайа күөрэгэйин тутан ылан атаҕыттан быалаан баран, үрдүгэр кини ыллаан дьириһитэрин, Кини дьиэрэйэрин истэн оҕо сааһа ааспыт. Арай биирдэ күөрэгэрэ хайаҕаспаҕар киирэн хаалбыт. Уол быатын субуйа таппыт, хайдах эрэ чэпчээн хаалбыт. Көрбүтэ күөрэгэйин атаҕар кэлбит. Уол үс күн ытаан-хоҥоон, дэлби айманан, итэҕэл ырыатын ыллыыр буолбут. Ол ырыатыгар бу күөрэгэйин дьүрүскэнин холбуу тутар буолбут. Оҕо сааһа үрдээх ыараханнык ааспыт, бэйэтэ эмиэ атаҕын моһоллоон, атаҕа суох буолбут. Дьэ ол оҕо диир, бу биһиги алгыскытын, малыыппабытын, силис дорҕоонун айбыт киһи диэн. Онон ити кэпсээн биһигини үрдээҕин уйадыппыта. Иккис түгэн биһи бары билэр киһибит Тыва тыйаатырын режиссера кэпсээбитэ Оржак. Кини этэр, бу биһиэхэ Тываларга, улуу монголларга бүрээттэргэ Моренкур диэн бу эһи кырыымпах курдук кылаһаҕар инструмент баар. Былыр кыргыс кэмигэр Баатыр миҥэтин миинэн истэҕинэ өстөөхтөрү охсоҥун ытан кылгытын өлөрбүттэр. Бухатыыр Боотур дэлби айманан баран «Эн бу соноҕос миэхэ хаһан да көстөрө биллибэт, онон мин игин үйэттэбин» диэн Ол өлбүт сылгытын аттыгар турар мастан, чаҕылхан охсубут маһыттан. Тэттик мас ылан, Һылтыттан сиэлин кыл оҥорон, бастакы Азия киинигэр кырыымпа оҥорбут. Маринхур диэн ааттаах билигин. Онтон ыла биһиэхэ түүр, истиэп, Азия эркиннээх Ухаанхайдарга кылы аһаҕар кырыымпалар үөскээбиттэр. Билигин мин бу түһүлгэ ыҥырабын, атастарбын. Дьэ киирин эрэ түһүлгэҕэ музыканнар. Охсор тэриллэр Андриан Егоров. Өлүөхүмэ. Айылҕа тыаһын куйаар куугунун Куһугутуоҕа Таатта уола Өлөксөй Харайдаах. Хомуһу дьүрүһүтүөҕэ, тардыаҕа Лука Трудин курдук, Иван Алексеев курдук тах диэн хорудах биэрдим. Аркадий Егоров. Ньурба. Боргуба Хырвааскай. Дьэ бу киһини өйдөөн көрүн, бу кырыымпа киэһэтигэр кырыымпа уобараһын кино оонньуохтаах Уус Алдан. Максим Бордоновскай. Чочур Мыраан уола, мин курдук алта кыллаах кытараҕа оонньуур. Билсэн кэбиһин. Айылҕа дорҕоонун, алаас тыаһын, чыычаах хаҥатын, кус маргыарын бүгүн оонньоон иһитиннэриэҕэ Уус Алдантан Николай Орлов, Хотойдуров. Хаҥа дьылга сынньалаҥҥа арай илиибэр Дьоруой Ньургун Боотур олоҥхо кинигэтэ баар буолла. Бу алта кыллаах таҥсырбын ыллым, хахалы дьүрүскэни таҥан бардым. Ол кэннэ бу эн суоннук оонньоо диэби курдук хахалыы ааттаах аныгы тэрилгэ үс дорҕоону булан кэбистим. Нүһэр дорҕоону, кырыымпаны, охсор тэриллэр. Дьэ баларга бу айылҕа тыаһын көмөлөһө, бу кылыһах музыка кыттыһа кэлбит араас улуус музыканнарын эһиги билистигит. Кинилэри айталлыахайын өссө. Билигин Кирбиэһи үйэ бастакы аҥарыгар биһиги дьоммутунан олоҥхо матыыптара айыллыбыттара. Уобарастары бары билэҕит. Айыы Умсуур удаҕан диэн, Борук Боллур диэн, Бухатыыр уол диэн, Бухатыыр кыыс диэн, Абааһы уола диэн, Абааһы кыыһа диэн, Уот Урутаакы, Абыйа баай хотун, Саха саарын тойон. Олортон аҕыйах кэрчиктэри ахтан-санаан, истэн-көрөн ааһыаҕа. Мен бүгүн биир этиэхтээхпин. Биһи бүгүн икки чаас устата туойуохпут. Ону эһиги тулуйаргытыгар, хаха буоларгытын биһиэхэ этэргитигэр, биһини кытта тэҥҥэ айанныыргытыгар биһи баҕарабыт. Олоҥхоттон биһи кулгаахпытыгар ундаах тыас буолан иһиллэр матыыптары дьэ истиэххэйин. Тыаһы таҥааччылар тыаһы көрүнэр. Дьэ манна кэскиллэр бааллар, эдэр ыччат, онон мин бу Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхотугунан кылгастык кэпсиэм этэ. Бары билэҕит Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхону Ойуунускай айбыта. Тоҕус ырыатыттан бүгүн маҥнайгы ырыатын биир да тылын көтүппэккэ икки чаас устата ааҕабын, кыратык туойабын даҕаны, үрдэҕин долгуйабын. Былыыр-былыр маҥнайгы ырыатын ис хоһоонун кэпсээтэххэ, туох да үөтүллэ, иһиллэ, айылла илигинэ, ким да үөскүү, төрүү илигинэ Ыас хараҥаҕа сырдык хаттыгаһа кылам гыммыт. Бу сырдык тоҕус хаттыгаһын үрдүгэр Үөһээ дойдуга бастакы айыы дьоно баар буолбуттар. Үрүҥ Аар Тойон уонна кини холоонноох ойоҕо анала Адьыҥа сиэр хотун. Көстүбэт биллибэт эйгэҕэ кинилэр ыалламмыттар. Соҕуруу халлааҥҥа Суорун уонна Суорун Тойон уонна Хотун Куохтуйа диэн биис уустара баар буолбуттар. Аллара дойдуга Арсан Дуолай уонна Аан Дьааһын диэн эмиэ абааһы дьоно баар буолбуттар. Ханна эрэ өлүү сөркөтүөх төрдүлэрэ баар буолбуттар. Ол эрээри бу Үөһээ дойду уонна Аллара дойду ыккардыгар Сандал маҥан сып-сырдык орто дойду өссө да киһитэ суох, сүөһүтэ суох, айылҕата эрэ чэчирии турбут эбит үһү. Дьэ туран, Үрүҥ Аар Тойон уонна Адьыҥа Сиэр Хотун Үөһээ дойду айыы дьонугар бастакы кыыс оҕолоро Айыы Умсуур удаҕан төрөөбүт. Иккис оҕолоро Таас киһи оҕо бу Дьулуруйан Ньургун Боотур бухатыыр буолуохтаах уол оҕо төрөөбүт. Хара төрүөҕүттэн майгыта ыарахан киһи буолан биэрбит. Инник аннаран ыаллара дьон бу куйаар эйгэтигэр төрүт сөпсөөбөтөхтөр. Ууруу уурааҕын таһаарар гына сүбэ дьүүлэ буолбут. Уонна дьэ бу дьылҕа тойон эйигин дьэ бу үрдүк баһылыгынан аныыбыт. Бу куйаар эйгэтигэр иллээх-эйэлээх олох буоларыгар дьүүл наада диэбиттэр. Онон дьэ бу ууруу уураах ыланнар таас киһи оҕону майгытынан баппатах бардам дохсун кулан уолу төбөтүн оройунан аллара дойдугу диэки ыһыктан кэбиспиттэр. Дьэ бу аллара дойдуга тиийэн үс төбөлөөх тимир харыйа силиһигэр олоро түспүт. Ону айыы намыһын улаҕаттар илимнээн ыланнар тимир хайаҕа, тимир хаайыыга тимир күлүүһүнэн хаайан, өссө остоолбо баҕанаҕа кэрдийэн кэбиспиттэр. Уонна уурууларыгар эппиттэр. Бу Уһун Дьурантаайы суруксутунан тойон дьылҕа тойоҥҥо суруксутунан ыйбыт дьэ кини уһуруйду. Бу уол оҕо өйө-санаата хаайылла олорон орто өйүн ыллаҕына, биһигини барыбытын куйаар дьонун үс дойдуну араҥаччылыыр, харыстыыр, көмүскүүр киһи буолуоҕа. Оччоҕуна ыарахан кэмҥэ, сэрии кэмигэр биһи кинини босхолуохпут диэн ууруу уурбуттар. Иккис уурунан буолбут, дьэ бу хантан маҥан кырдык дойдуга, орто дойду кураанахсыйан иччитэ суох турар. Бастакы дьону кими ыытабыт диэн буолбут. Дьонно Хабыйа Баай Хотун диэн уонна Саха Саарын Тойон диэн Үөһээ дойду дьонун бу орто туруу бараан дойдуга бу биһи олорор ирбитигэр ыыппыттар. Бу Хабыйа кыыс саха уола орто дойдуга кэлэн баран бүлүгэр айылҕаны көрөн үрүйэ тыаһа, чыычаах ырыата, олоҥхо булан баран омуннаах буоллаҕа көмүс балаҕан иннилэригэр баар буолбут. Дьэ эдэр дьон хара харахтарынан көрсөн хайҕаһан бэйэ-бэйэлэрин сөбүлээн кэбиспиттэр, илии-илиилэриттэн ылсан устуһан сыллаһан, таҕыллаһан кэбиспиттэр. Ол түмүгэр дьэ сабыйа кыыс хат буолан хантаҥнаабыт, буос буолан мотоҥнообут. Биир ый буолан баран, биир хонон баран биир ыйдаммыт, тоҕус хонон баран тоҕус ыйдаммыт, дьэ уонна икки игирэ холоммуттар. Онон бу орто туру бараан дойду бастакы дьоно, кинилэр оҕолоро күн дьириминэ бухатыыр уонна кини балта Туйаарма Куо кыыс буолбуттар. Олоҥхо буолан баран омуннаах буоллаҕа. Аҕыйах хонон баран бу оҕолор улаатан, уол оҕо чааса хааламмыт, кыыс оҕо кыртыйынан оонньуур буолбут, иис-уус буолбут. Дьэ туран күн дьириминэ эмиэ бу үөһэ дойду оҕотун курдук, ньургун маатыр курдук ыарахан киһи буоланнар. Үөһэ оҕуруу олорор Суорун тойон бииһин уһуттан ыҥыран барбыт, саанан барбыт, аллара дойдуттан Арсан Дуолай аймаҕын, быраатын, инитин, уот уһутаака абааһы уолун эмиэ охсуһууну ыҥыран барбыт, төрүт баппатах. Дьэ онно мин биир хаамы сөбүлүүр хартыынам баар. Арай биир сарсыарда күн дьирибинэ курдук үүтүн өрө тутан, батаһын аллара тайанан туран көрдөҕүнэ, уол онно аан дойду анараа өттүгэр үрдээх сүүһүнэн араҥаска арайдаҕа. Өттүгэстээн, кээдьэҕэстээн дьэ уол оҕото һыгыр эбит ээ. Абааһы уолу уотуһутаар. Бу баллайан, ону наһаа үчүгэй ойуулук Ойуунускай. Дьэ уонна этэр, дьэ күн дьириминэ. Дьэ быйан балтыгын Туйаарма кууну үс сааһыттан көрөн. Дьэ, ойох ыла кэллим. Биэрбэтэргит тылыаҕым, биэрбэтэргит тылыаҕым диэн. Дьэ күн дьириминэ ону сөбүлэһиэ баара дуо? Үс күннээх түүн охсуһаллар уонна эдэр-эдэр курдук Буотуһутааҕы абааһы уола хомуһуна киирэн, алта ахтанан, үс моҕой төбөлөнөн, иэримэ киилэрин иҥнэри баттаан, Туйаарыма куос кыыһы кыбынан үөһэ аллара куйаар киһи кубурус гынан хаалбыт. Хабыйа баай хотун саха саарын тойон төрөппүттэрэ ытыы хаалаллар. Дьэ ол кэннэ бу Дьугуруйун Ньургун Баатыр олоҥхо бастакы маҥнайгы ырыата түмүгэ кэлэр. Били Тимир хайаттан били Остоолбо киргириттэн өһүллэн Дьулуруйар Ньургун Боотур бухатыыр. Аан дойдуну көмүскүү киирэн кэлэр. Дети хартыынанан бу маннык ырыа бүтэр. Ис хоһооно инник эдэр ыччат, бу хахалар бары билэллэр. Онон эһиги итини билиэхтээххит. Олоҥхону аахпыт эрэ киһи, ис хоһоонун билбит эрэ киһи хахабын диир бырааттаах. Онон Лүҥкүр кэллэ да тыаһы сүүрдүк оҥорон эрэ. Хаҕаланна Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо маҥнайгы ырыата Ойуунускай оҕочоос суоһурҕанан олорон суруйбаччы суруйбут 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Бу маннык улахан арбытыйаҕа улахан тыаһы ууһа оҥорор дьон бэйэҕэ толоруоххутун ити хаҥардыы үөрэнээччилэр оҕону тоҕо олордоҕут? Киириитэ ноо. Тааларын налыы хомуллаах, талбанарын табахтаах, ыллыырыныы чыычаахтаах, ырыаһытыллан дьонно, Тааттара хотунна, талбаанын үөскээбит, ойуу уһугуордаах, Ойуунускай обочоос, суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут. Дьулусханнаах дьулуоманан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт, Дьулусхан субуйа сүүрүк дьоро харахтаах, Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар, кэнчээри чөлүгэр кэрэ кэпсээн буолар 30 сыл олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Бэрэдэктэнихиэнэ кесибэйэн баран олорор. Эбэтэр лүҥкүрү кэтэйиэххэй. Лүҥкүр диэн тыаһа таҥар киһибит эбилигинтик буолаары турдаҕына, түрүбүөнүнэн ыҥыран ити барда. Кини барарын кытта итинник буолла дии. Десе, туох буолла? Сигнала тоҕулаахтары дьону барытын дөйүтээрин Үчүгэй да этэ. Барабыт да? Уох буолаҥҥа диэн. Тересибитте бэрэккэ баран иһэн тоҕо кэбистим. Эбэтэр ити олбуонтан Ойган буолбатын эҕэрдэҕин иһин. Киириитэ ноо. Таалар налыы хомуллаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһын ыллам дьонно, Тааттыр оҕотунна, талбаанан үөскээбит, ойуун уоһу чуордаах, ойуунускай оҕочоос, суоһурҕанан олорон сурдурҕач суруйбут. Дьулусханнаах дьулуоманан халлаан, дьылаатыгар тура төрүүбүт, дьулусхан субуйа сүүрүк, тура харахтаах, дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саас үйэ тухары сахахан аймаҕар, кэнчээри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 сыл олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан болҕомно оҥорон эрэ, олоҥхону оҥостон, аан ийэбэй тайыллыбытын, алаҕардаан кэтэгэрдээн алтанар басбалбардаммытын, дьэрэкээн ойуурбутун кэргэтитэн түстэҕинэ, эриэккэстик этэн тыынан эҕитигэр киирдэҕинэ, унаар-мунаар көппүт урааҥхай саха барахсан, нохтолоох тойон сүрэҕи долгуйан, «Оо!» диирэ эбитэ үһү. Билигин аан дойду айыллыыта, орто дойду оҥоһуллуута. Аҕыс илээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду анаман айыллан үөскээбитэ үһү диэн үһүйээн көрдөхпүт. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быраныгар бырамаммын таатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улахан өттүгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым анаарыйар анараа хаһаатыгар орто туруу дойду 35 ууһа ол улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ ишээн эттээххэ икки атахтаахха иһиллэ илигинэ алдьархайдаах аллара дойду арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх арбыйа тиистээх аатырар арсан дуолай аҕатын уустара адаҕытын кэппитинэн төрүөбүт ааттаах ала куурай эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа ол бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көргүөччү харахтаах күн айыы ууһугар аат ааттанан ахтылла илигиний үөһэ үскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр үөскээбит Улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан араран хотун туохтуйа икки 39 биистэр ол биигин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ дьылысханнаах дьыл оманан халлаан дьураатыттан тутуллубут биллибэт үс күөгэйэр күлүк күлүүһүттэн үктэннэнэн үөскээбит үөскээбитэ көстүбэт үлүгэрдээх үс түгэн үтүгэн үскэннээх үрүн өттүнэн Көй саба халкынынан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргиэр иэчэҕэ бүтэрэ биллибэт энэлгэннээх тойуктаах ынчыктаах ыала улахана көстүбэт уҥуорбута биллибэт. Уорааннаах уораҕайдаах улуу байхал улуҥахтаах, оруһуоллаах уулаах оһоллоох отун байҕал огдолуйбат олбохтоох, сүллэр этиҥник киэргэммит сүлүһүн иккис дугуйдаммыт сүр байҕал түбэхтэммит, тунаах былыт урсуннаах туустаах байҕал тулалаах, Алдьархайдаах аан өлүү аараттаммыт абалаах аһыы байҕал аһылынна. Чэлгиэн саха саатаабыт чэл кус сиксиктээх, кыйыра кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаах, алтан анньан тахсыл араҕас туой буор ардайдаах, мөкөр күөҕэ бүтүөхтээбит үрүҥ туой буор үбүттээх, сырылҕан куйаас сыланнаабыт садар хайа кыыстаах, урулҕан туман ордукпут буор хайа модьоҕолоох, Оллурутуйан тахсыбыт очуос таас байарыйдаах, баттаатахха маталдьыйбат баарай таһаҕа, үктээтэххэ ылдьыйбат үрдүк мырдаалаах, кэбиэлээтэххэ кэлбэт бичик кэлин киэлилээх, аҕыс килээх аҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах, алаҕар каан тэтэгэр кэм аан иэҕэйди диэн анаан айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах уостан сүтэр уйгулаах, муҥ-сор сууналаах, мууртаах бэйэкэлээх, орто туруу дьабыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Билигин үөһэ дойдуга айыы дьоно, аллара дойдуга абааһы дьоно үөскээһиннэрин туһунан. Олоҥхо оҕонньор барахсан оллоҥноон олорон эрэ, кыһыл кирийбит килбиэннээх кинээстэргэ, кулут-чаҕар куттаммат куоркуттаах кулубаларга, ириэһэй киһи иэнигийбитин адьарай киһи адаҕайбытын, үс саҕа үөскээн төрүөн тэнийбитин, үөһээҥҥи алараҥҥа үс биис уустары үөскээбит үһүйээннэри бүлүктэн кээспитин, эмис күнү курдук этэн дьэргэтиттэхпинэ, куһаҕана буоллаҕына куохайаах оҕонньор курдук культурнанан киирдэхпинэ, аҕыс хантыгастаах аҕыс маан халлаан алын кырыытыгар, үс хантыгастаах үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өттүгэр, күлэр күөх салгыннаах күндүл кыыс дойдулаах, үрүмэтиитэ күүр күөннээх үрүҥ үрдүк тэннээх, үкээх куйаас тыыннаах үүт таас бэйэкэлээх, үс киис кыл тириитэ үтүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аат тойон диэн баар эбитэ үһү. Таҥаралаах халлааҥҥа тахсан эрэр күнүн тумаллаҥнаах курдук тумаллаҥнаах юудаах, киирэн эрэр күнүн килбиэнэ курдук килбиэннээх сирэйдээх, Имин хаан оонньообут илбиэнэ көмүс иэдэстээх, адьыга сиэр хотун диэн алыс ааттаах дьахтар хоойго ыһынан холоонноох доҕордооҕо, хотун ойохтооҕо эбитэ үһү. Көхсүттэн тэһииннээх түмэккэ тустардаах, күө дьөрдүк ойуттардаах, айын амаһын улахаттардаах, арҕаһыттан тэһииннээх ахтар айыы аймаҕын аҕата ийэтэ буолбуттар эбит. Булан-талан тураммыт буор оҕонньордоох эмээхситтэн ураты уустардаах урдурҕаччы ханаалардаах атын биис уустара айыллыбыта буолаарай диэн оччотооҕу урукку дьылларга оттон-мантан сурастахха кэбиэрдээх киэ халлаан кэтэҕэр кэлбэтиттэн кэтит сирдэммит оһоллоох олук төрө халлаан баран олохсуйбут 39 биис уустаах чугуун туус тобустаах чураадыйан хаамай хандардаах бэргэһэ быатын саҕа мэнэгэйдээх бэкэ суоһун диэн аймахтаах сутуруо быатын сахсылломмоох суор тойон диэн аймахтаах эбиттэр. Алба буккуйан тураммын аат-аатынан таһаардахпына, соҕуруу соппор холорук халлаан собуоннаах суоһар өлүү түгэҕиттэн, алып чаалай халлаан адыардаах алаастаах аҕыс хабыр өлүү хараҕалаах, хааннаах хараҥа дьайыттан 99 тиһиликтээх, тобуур оҕурук дьэрбэт харабыанан 99 улуу ойууну оһуурдаан аҕалан баран, ол дойду улуус улаханыгар тордохтоох ойуурун иннигэр тоҕо харанньан биэрдэххэ кулуба туолбатах, улахан хөртө буолбут төҥнөрү булуктуу туран, түгэх өттүгэр түккүрдэммит, күнүк өттүгэр күрүөлэммит, хаҥас өттүгэр ааҕыллыбыт хааннаах саба буолбут Куотунун туттарбатах уораан аарар улуу дьаалы хотун суох диэн хотуннаахтар эбитэ үһү. Атын курдук аттардахха, кыласыйсан курдук ытардахха, дьэрэкээннээн эттэххэ дьэргэйтэн истэххэ, маннык бэйэлээх мааны эмээхсин оонньугар ыҥыра холоонноох доҕоро тэллэҕэр киэргэн кэрнээх бэйэтэ үрдүгэр үҥкүрдэ күөлээннээх үчүгэйэ апталлаах аманаллаах аныыра кими эбит киэхтээх кичэйэн ыйыттахха оҥойор буолбут үүтүгэр Олорор оҕо саҕа икки сиикэй эт-бэркэ мэҥнээх, илин өттүгэр буоллаҕына хампайан куоскаларбытын хамайан хабарбытыгар хааннаах хайаҕас бааһыттан умса буолбуттуу олорор уот олорун тайахтаах, оҥойор уолбут үүтүттэн оҥолдьуйа олорор бааһыттан таҥнары дьалкыйа олорор таас олорун тайахтаах, Уолан киһи уостаах киһи туттар дьон көстөр туруохсубай хаан уһун уйгу тутахтаах, уһун сула туттаҕына өттүгүн үтүн устун өтүгүн түһэн кээстэҕэ өттүгүнэн охсубутунан уолуйан уһуктар. Уулаан туран уолаан сиэн олорон уолтайан ордоотуу, улуутуйан улуу суорун тойон диэн улуу дьаалаҕа ньырбаах. Кингилиир диэн ханнаары киэги киэлитин кэлбэт киппит, улуу уоттун кыыһын улуутуйар улуу суорун уустара, Собуу соппор хомурук халлааҥҥа, содулуннаах аҕа уустара буоланнар, ордоотуур 39 биис ууһа дьон олохсуйбуттара төһө Дьоһун бэйэлээх дьонноро уулара хайдахтара эбитэ буолла диэн, хантайан көрдөхтөрө, кыдьара модьуй буолбут кыннары табык бэйэлээх, кытарах кыргыттардаах, дьахтарга сылдьыбатах дьарык өлүүгэ ылларбыт умсары табык бэйэлээх буолан уолаттардаах эбит. Баайын толотун барбалаан көрдөхпүнэ, Дьиэҕэ туран көрбөтөх кэлигир өлүү бэйэлээх Дьулура хара дьурҕай атыырдаах, ахтар айыы этигэр атыыр ыттан көрбөтөх хаһаҥырас бэйэлээх куотар хара биэрэ, холбук өлүү көргүөлэрээри толугар хара кулуннаах, сокуу суолуйар маҥхалаан сорсуннаахтарын диэн бу буолаллар эбит. Бу да күннээх буоллаҕына, ыргытын курдук ырытан киирдэххэ, талаан ылбыттын тахтаран киирдэххэ, барбалары күргүттэн үөскээбит хадаҕатын кэннинэн төрүөбүт, алдьархайдаах ахсал батыга абалары инэрэ буолбут, өһөгөттөө өлүү чөргөтү оһохтоох өлүүлэрин өрө көрүнэн үөскэппит, аллараа дьарай аймахтарын амаарыйар атыыр ааттаахтарын албан оккуйан тураммын, ааһан таһаардахпына, хоту хоромньулаах халлаан холумтуу олорор хонуһуттан 88 тиһиктээх ах-чарай уот олордуунан 88 улуу ойууну ол дойду улуутугар омуннаан анаан баран ардахтаан айанын иннигэр анньан ылан биэрдэххэ утуга туолбатах туох айа хараабатах хар гына хаппардаах хапсай буолан айыммахтаах түк гына түктүрдээх үлүкэн буола удьуордаах адаҕатын кэппиттэн төрүмүт аан дараһай баҕан ийэтэ буолбут адаҕалаах ала буурай аан дьааһын диэн ааттаах дьахтар хотуннаахтар эбит. Маннык бэйэлээх манна эмээхсин хоойго ыһыгыра холоонноох доҕоро, үрдүк кындаатыгар үөнэн оонньообут үөлээннээх үтүөтэ, хомуога тэһэ оччотто букка тумус аналлаах атаһаатыыр киһитэ кими эбит диэхтэн кимтэн эмэттэн ыйыттаххын. Аһара аймаҕын аҕалара буолбут доҕуйар уҥуох түөртүн тойонуҥа Арбаҕаһын үрдүттэн үөскээбит атара бэйэлээх арбыйа тиистээх арсан буолар куоҕайын улахан диэн ааттаах оҕонньор эрдээҕи үһү. Бу бэйэлээхтэр дуулаҕа талбалар үөскүүр өнөрдөрө бүтүө дьонноро кэлэн кэскиллэрэ кэлин кэһиилэрэ хайдаҕа эбитий. Көрдөхпүнэ, дьахтары таптаабына, дьаара үһү-ыһыктаах хараҥаһы уолаттардаах, хат буолан көрбөтөх хараҕар хара хапсыыр куоппуттардаах, Айыыһыт ийэ уолун аналыттан туораабыт, анаҕы бата көрбөтөх тутан уһуктаах, туора муостаах, туор эмэй оҕустаах, оҕоттон уутун ойуччу кэлбит курдук оҕо сылдьан көрбөтөх курдуу өлбүт курдуктаах, кур буолан аттаах, сүөм өлүү сүөмүттэн модьу өлүү буолбут сутука хара сутаабыт эйэлээх сүр бэйэй дорбостаах эбиттэр. Киҥкиниир киэҥ халлаан, киэбин киинэтин кэлэн киппит, уордаах уот күндүһүлэриттэн суурдаах ытык үтүктэр, уораҕайдаах уот куурата алдьархайдаах олоро дойдуга, ах салбатык айаҕар өлүү сөрбөтүөх төрдүттэн, өһөгөйдөөх өлүүнү өрө көтүтэн, арбаҕастаах аналаах адьарай хааймахтара буолан, оҕуруктаах 36 биис ууһа оттук улуу дойдуланан олохсуйбуттара эбитэ үһү. Бу үөһэ уоту биэрин эрэ баһаалыста. Мааҕын баара дии. Наһаа хара. Ким баарый уокка? Тыла иһиллибэт да? Тыла иһиллибэт бэйэбэр. Тыаһы таҥааччы. Тыас иһиллибэт, хаҥарыным иһиллибэт бэйэбэр. Хомус иһиллибэт да? Дьэ билигин охсуһуу, ол охсуһуу тугуй диэтэххэ кукуйаар иннинэ, үрүҥ аар тойон иннинэ, адьыҥа сиэр хотун иннинэ охсуһуу буолбутугар бу эйгэ, уйаа өссө баар эбитэ үһү. Ол туһунан. Лүҥкүр кэллэ да Ньукулай Макаров манна кэлэн олорор бу инники эрэ орто дьон суох. Дайаннаатыбыт. Орто курбуу дьабыл дойдуга 35 биис уол олохсуйбут олохторун олоҥхону оҥостон, араҕастыйбыт астаах аарматын дьабастарын улуу олоҥхоһуттары уһуйан кэбиспиттэрин, Ондуруоһа эмээхсин курдук оноруйа туойдаххына, дьүлэй күөһээх курдук дьүөрэ туман түһэрдэхпинэ, үс саха үөскээн тэбиитин дьүөрэ көһүйдэхпинэ, былыргы тыһыктаах дьылын кыргыйар быраҕан мындаатыгар, өрүскэннээх үөһэ биис устар үлүгэр бэйэ бөтөн күннэригэр ааспыт алдьархайдаах дьылын аҥаарыйа анараа таһаатыгар, алдьархайдаах аллараа биис устара аҕайа сүрүөр күннэригэр, урукуох суолаах сылын уларыйар уһаҕа түгэр, устатын уоруннаах утары иһирэйдээх, Үс саха үөскээн үөдүйэн үүттээх үчэн эттэрэ илинэ, үөттэн үөтэ олорор үрдүк суохтан мырдырыгыны үс биис устара, үүнэн үөтэнэн өтөрүтэ түсээннэр үөгүлүһэ үөгүлүһэ үөрсэ оонньооннор. Баҕа биллибэт баай бардама, соппот сотума, собо тостуута өргөс кытарыыта, өттүк үттүгүүтэ, түөрт күөстэн күөрүлгэхтиһии, күрэс бултуһуу, күрбэх охсуһуу, хамарҕата түсүһүү, харахха дайбаһыы, иэмэх курдук эрийсии, иирээн курдук эрийсии, сүүс үөнүбэттии сүлэн биэрбит сүгүлээн, ааһан биэрбит айдаан, хатыыр ампаабыт, оһулуур олук көмүлүмэтти, олор үүтү тустубай болбоһуу, чэчирии дэсиһии, чэбдиргэччи бэрсии, ахта ханыы тухары ааһан биэрбэт аан алдьархай манна буолла. Сүгэ аайы сүлдэр кирдиттэ, саа-саатан аайы сааллар чабын хам тахсылынна. Халлаан хара саах баһа хаһыытыттан хайта ыстанна. Тоҕус дохсун толору тоҕо туттан түстэ. Арҕаа халлаантан ханныктан аан талба там бараһатыылаата. Күннэрэ тахсыбата бүтэн оргуйда, ыйдара тахсыбата ытыс таһыйар ыас хараҥа буолла. Күнүгүн үөдүккэх киһи хараҥаны кытта алтынчы хаппыһыы, баҕа курдук баллырҕаччы түһүү, хомурдуос курдук хороҥнуу манна буолла. Киһини киэҥ халлаан киһитэ кэлбит охсуһунан охсуйбут оһолго кэлиллибит, долгуйда. Алдьархайдаах олорор курдук айманан, тыктыры олуктан көрөнүктөрүгэр сэрии уоттар көҕөрө сырсаннар, ообуй охсубалараандыыр оҕоруктаах уот чэбэлэтиэр, күөх түктүрү күрэҕинэн күрэхтэрбитин өһөө Тохсун тобулман ханнаан кылгыллаах уусунун долгуйан, тигинэн кэтэрэн курдук сири халыйан тахсан, күөх чаалай уотунан күргүлүү умайан, күрүлэс күр мууһунан күргүлбэччи көтүөхтээх, соппот холобурдугуйдаммыт содуомнаах содулуу харахтаах диэн үтүөбэ үлүгэрдэн төкүнүскэннээх өрүстэрбитэ төһөө Тустаах киэстээхтэр, бытарыйан түспэтэхтээхтэр, тохтубат хааннаахтар, тоһутпат уҥуохтаахтар, өспөт тыыннаахтар, өлбөт бэйэлээхтэр, күүтүүлээх үс-биис устар үөрдэнэн үтүнэн өтөрүнү түсүһэн өрө санаатылар. Кыргыспыт күүстэригэр кытары кыахпар улуу майгы туһанан сан барбакка урулуу устугуруу, туруоруу булуруа олордулар. Эппэт-эппэккэс кэлэҕэй, тыыппат гына тыҥыраһын кыаҕас дьон, күлэн туман ортотугар күлүк курдук барҕах, күөх курдук үрдэн, улуу кыа баһынан, улуутаан кэбиһэ-кэбиһэ, Иккилии киэҥ халлаан киэбэ киинэтэ кэлэн киирбит ээ. Олло орто дойду олоҕо ыйбыт ээ сэгэттэ. Алдьархайдаах олоҕо дойду аныахай маннык ээ басты. Алдьархай барыаҕына эрэй бииринэ, эркини бүтүнэттэҕинэ бэйэнэн кэпсэтиэххэ. Сүүстэн аахсыахха сүбэлэһэн көрүөххэ тугу эмэ эрэ суһабын. Тупсута бэрийиэххэ дэһэн, тигир хаҥыр саҥарсан кириэс анаан көрсөн, кэтэхтэрин чоботон кэпсэтэн киирэн ыллылар. Уоран баран баран уһуктаах тахсыбыттар, уоттаах илиилэрбиттэр улуутуйар улуу тойон күүстэрэ. Көхсүттэн тэһииннээх күннэргэ устара күөттүү сылдьыахтара, үс суолбутун ирдээн биэдээнин тэттиэхтэрэ, тоҥ суолбутун томтоон туран тэһииннин тутуохтара, туттаран туран мэктиэхпитин туттан буолуоҕа көрдөрөн туран муҥуйаппыт көлбүт буолуоҕа, ыттары кытта тыл буолуоҕа ыраах ыытта дэһэннэр, Сотуохтан сордонно эрэйдиирбит, соҕуруу соппот холоруктардаах буолбаттаах көрсүксүппэ дойдуга олох сүүрбүттэрэ төһө түүн сыыһаппыт, түүннээх улуурахтарбыт, түөрбүт баран алдьаммыт араан баран тайаан аалын арсан буола аймахтара. Арҕаһыттар тэйииннэрэ айыы хаан аймахтара атаҕастыы олоруохтара. Алдьатан араан бараммыт саһар сирдэрин саарбахсыйа сылдьыахпыт. Күн өркөн улууһун күөмчүлээн баран өһөгөйдөөх ойуу дьөргүлүөх көрдүгэр Өрүһүттэрбэккэ киирдэхпитинэ, тоҕо эһэллэрэ мөлтөх буолуоҕа. Айыы хаан айман атаҕастаан баран аллара дойдуга түстэхпитинэ, үс күлэр көтөбүтүгэр бүгүнтэн биэрэр биллибэт. Үтүө сир ол баар диэннэр, алдьархайдаах аллара дойдуга түһэннэр аныырдаах аан дойдуга оҥорбуттар эбит. Үөһээҥҥи алларааҥҥы үөһүлээх үс күн үрдүк баһылыгынан бу киһи буолбут диэннэр, уһука барылара сүрэхтэрэ сөбүлээн, Дьылҕа тойону, Чыгыс хааны, Улуу хаан улуутун көрбүтүннэр, оҕдорго улуу күүстээхтэр олохтообуттар эбит. Уһун Дьурантаайы диэн улуу дьаалыны улахан киһини судургу буолуо, судургу көрдөрүө диэннэр сыл сугунан кэлбиттэр. Дети ууруу уураахтарын уурдулар. Дьылҕа тойону үрдүк баһылыгынан анаатылар. Киниэхэ Уһун Дьурантаайы суруксуту биэрдилэр. Дьүүллүүр сүбэ мунньаҕа итинэн бүттэ. Дьэ билигин истиҥ Борто тылы бараан дойду иччилэммитин туһунан. Иччилэр. Лүҥкүр кэллэ дуу? Ийэҕэ куолаҕым иһиллибэт. Тугу аһаҥарбын истибэппин. Ийэҕэ иһиллэрэ буоллар мин куоласпын оонньотуом этэ. Кырааскатын туох да иһиллибэт. Дьэ бу орто туругар дойдугуттан иччилэр баалларын бары билэҕит. Тайҕа иччитэ Баһылай. Уу иччитэ Үрдүгэн Боотур. Орто туруу бараан дойду аан олохсу хоту. Олох тустарына. Сиэр-туом, кэскил, ыччат. Долоҕойбутугар маҥкыйаҕытыгар үйэ-аас тоҕорон иҥэринэн кэбиһин. Бу сиэри-туому. Бу кэнниттэн буоллаҕына, буор сир уйбат уулаһан албалары орто тутуу дойду олоҕун олохтоорлор өлбөттөр түһэрбиттэрэ, өйдүөн-биллээн көрбүттэрэ. Аллара дойдутун алдьархай иһиттэн аргыар айаҕа буолбут, үөһэ дойдуттан үлүскэннээх халлаантан үрдүрү үөлэһэ буолбут, былаҕайга олоро турар былдьаһыктаах сир буолсу. Биһиги диэтэх бэйэлээхтэр билэр-көрөр муҥутааммыт, орто туруу дойдуну олоҕун булларбат буолуохпут дуо? Үс биис ууһуттан үтүмэхтээх туран олоройунан оонньуур, ортотунан кутунар 35 биис ууһунан самныбат саргылаах саха киһилээн, устата муруннаах утары иһигэттээх урааҥхай хахалаан, босхо бастааҕынан бокуйар сүһүөхтээҕинэн сиик туман тыыннааҕынан симэһиннээх аттааҕынан орто туруу дойдуну олоҕун булларыахха диэннэр улуу күлүктэр, уот буурайдар ууруу уурбуттар. Самантан тус илин диэки бардахха, сандаллаах хатыы маҥан халлаан сарыы саҥас курдук таҥнарын амылыйан түһүүтүгэр, тураатыйан дьурҕааланан көстүүтүгэр, силбиктээх сиик туман тыыннаах, сириэдийбит сиппит сир ийэ хотун хайыһар мас киинин курдук ханарыйан тахсыытыгар, Ый хотун төрүөн таалалаабыт ытык хайатын чанчыгар, күн тойон төрүөн күөлэһийбит көмүс хайатын кэтэҕэр, үс оҕоҕой маҥан хатын үүнэн төгүрүһэн туралларыгар, айылҕа хаан хотунтан амаҕан айыллыбыт араҕас ситим буолан анньыллыбыттар эбит диэннэр, үрэххэ ортото үрүҥ түүлээҕи, үргүү хаҥылы бүтэн туйахтааҕы үксэтэ олордулар, сыыйа баппатах сыспай сиэлээҕи сылгы сүөһү иитэр ньимини бэри-бэлэгэ тэбиттиннэр диэннэр, күн төһөрөй тойону, Күрүө төһөбүр хотуну, уордаах уот төһөбүр оҥороннор, улуу күнүнэн олохтоохтор эбитэ үһү. Арҕаа диэки бардахха, араҕас сылдан халлаан тараах былыт курдук таҥнары айаннан түһүүтүгэр, сирбитинэн сиигинэн симэһиннииккин сир ийэ хотун сир, сир иһит курдук сикситинэн тахсыытыгар, тоҕус Туола тумуу үрэхтэр тоҕо охсон киирэннэр, тоҕуоруйан тутуһууларыгар, аҕыс ааттаах айгам силик үрэхтэр ааллаһан айманан киириилэригэр, силбиктээх сэттэ сирэр тыа үрэхтэр сиэттиһэн сириэдиһэн тиксиилэригэр, хааннаах халыҥ кулгаахха хабырынан хаахтаабытынан түһэр, хатан илдьис биилээҕи, уу субай хааннаахха умсугуйан устуһаҕынан түһэр, уйадыйбат суол сүүтүрүн уһуктааҕы, Кыһыл субай хааҥҥа кытыгыран кыламытынан түһэр кытыктаах кылын илбис биилээҕи, ухатыы дьон туттар уулаҕа сэптэрин, кэриэттээх кэтэр кэһэхтэрин, хаххалаах таҥнар таҥастарын, 35 киис уһуора оро ордук диэннэр үс дойду киирэр кирбиитигэр үс сиринэн бочуоттаах уоҕурдаах түптүрү соҕус быһыылаах төбөтүн оройунан айахтаах, муҥурун муҥнамматах муус суор булгунньахха аллараа адьарай хаан аймаҕыттан арахсыыра аҕыс киис уһуттан кырмахтаах кылгарамаахтаран кытыылыыр күнүн дьиэ барахсаны кынталдьына хаамтаран иһэн кырыытынан кыҥаһыы түһэн кыа хаан кытыастан кээспит курдук кытара уойан турар кыһалаах алталаах атыыр оҕуһу аппалаах алаас айаҕар ахтылдьыта хаамтаран иһэн сүүскэ охсон түһэрэн сүһүөҕэр сүгүрүтэн кээспит курдук уйадыйан уулаан көрбөт укулаах тимир ньуурдаах кыҥкыныы чүппүнү кыырар кымбачыйа турар кыстыктаах 44 30 сылга түмүөхтээх түмэр күөхсүн тириитэ күөттээни ууһун күөнэ дуо диэн үксүгэр күллэ сөрүү күөттээх баарга баайыалай бастыппа ханааны харанааҕы балтааны уһун балтата дуо диэн барык сарык илбистээх бааргай балтала чыскыйбахтыы сытар чыскылаах ирбэхтии сытар итиилээх уот хаан уһуллар уот кыргыалана диэн Хоонньугар үһүнүөрэ хорсун доҕордоох хотун ойохтоох ыар санаалаах ыар тыыннаах Кулай Бахсылаан оҕонньору кыырыктаах үс уус төрдө буол диэннэр оһоллоох орто тулуйабыт дойду охсуоннар обойун дулҕатыгар олохтоохтор эбитэ үһү. Кэлэн кэхтэр киһилээх, кэхтэн кэлэр кэскиллээх, орто гынан кэлбит дойду 35 киис уһугар Көрөр харах буолан көмөлөһө ордук диэннэр, түөрэх кэбиһээччинэн үп этээччинэн, хотой хаана хоруончакалаах хороҕойун түүтэ куорсуннаах аан дайды, айыллыатын ыла аалы чаас аркыымана, хаччы хотолоох харыс бытыктаах биһиги нэһээппит биэннээх бэрдин, үөһэ үтүөтүн үөрэхтээх бастыгын, сээркээн сэһэн оҕонньору, Куорсун иккис төрдүгэр кулут кыыс буор диэннэр сэнтигирэй маҥан кыыһы кыйа устар турар кыһыл кумах кыдьымахтаах. Ньуурун көрдүбэтэх ньуурун уон байма холурдуу тыллар олор хотугуой боһугар, түмэлүү төрдүгэр түм ойуур иһигэр, көҥдөй көрсөн бурдунас буоһундук бут-бут буруолаах симилэх төрдүгэр сир үөһүгэр орто туруу дойду олохтообуттара эбитэ үһү. Тыалынан тымныттыбыт, хаарынан хаһыыттыбыт, ойон тахсан күннээх охтохторунан мастаах, орто туруу дойдугар оймон оонньуур ортотунан куук гынар 35 биис ууһугар ититтэн аттааҕы иннинэн иһирэйдээҕи босхо бастааҕы бокуйар сүһүөхтээҕи бодолун үрдэтээҕи хаҥыл хара тыа хаҥан дьылҕан аһылыктаах күөх гынан тыыннаах үөһэ бобоччор аттаах быһыылаах быһыылаах лаан чалыктыыр гына хаамсан хаалардаах хаардаах уулуссаҕа халыйар хаҥан харахтаах моҕоон торбос саҕа оҕойох сор чокуурдаах улуутуйар улуу тойон улахан буолун уоһаан хаан төрдүн аан уххан эһэ оҕонньору айыы хаан алаһа дииригэр аан иччитэ оҥорон хара буруо харалдьыта хаҥан тэлиниэн диэн ааттаан орто улуу иччи тирбии дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Кинини кытта буоллаҕына киллэрбиттэрэ эбитэ үһү. Дьиэ иччитэ оҥорон дьиэтэ бахсыыланы, холоҥсолоох хохтоох хотон иччитэ оҥорон ньаатыньахханы. Онтон ыла буоллаҕына орто күһүҥҥү дойдуга саргы саргыһаатааҕы саҥа киһи барахсан алаһа киирдэринээн аал уотуктунаан кэллэ дуо диэн кичэйэн турааттан аат ааттаан айан тутан хоочуктаах буолбатах буолсар буолбут эбит. Сүнньэҕэ далай сүүрүгүн үксүн саҕа арҕастыга араартаахтары араҕас хатырыктаахтары лаабычааннары тайбыттары лаһыгырас лэҥэлээхтэри балык салын элбэх балык бииһин уһун барбардара урдук диэннэр туран куорду сахалаах чэрдиэннээх тэлгэһэлээх чэр туус тэлгэхтээх куйаар ахпыт уктаах куйуур туппай сүгэһэрдээх күөх ньамах ытыктаах күрүҥ хара дьүһүннээх өлөр үскэ бэйэлээх өтүгэн боотуру оҕонньору уйгу быйаҥ тыыннаах уу иччитэ буолбут диэннэр орто туруу дойду олохтоохтор эбитэ үһү. Ол кэнниттэн кэлэ кэлбитэ биллибэт кэргэн хара сыа аайы. Сүүрэн атахтааҕы сүргүөхтээх систээҕи, ууйан куоластаах утары тиистээҕи бэри-бэлэги кэлиттин диэннэр кураҕанчы сүүрэн куралай бэргэнин, баай барыылаах бартан бэйилээх баай байантай оҕолоннор орто туруу дойду олохтоох эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына иннин эрэйдээх киэһэ кэриҥҥэ тахтаах сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн туран сүдэһэ тойону сүүрэр аттаахтарга сүргүөхтээх систээхтэртэн күөн күөһүн иннигэр күөйэн көтөн кулуу кыҥааһыммар киллэр кыыбар үкты үс бараахара күлүмнэринэн сүрдэнэр эбит диэн нөрүөннээх көхсүнэн бүгүйэн нөрүөн буолбут эбит. Ол кэнниттэн орто турулайдыга олохсуйбут 35 сылыгар оллонноох түһүлгэ бараан олоҕо оччоҕо ордук тупсуоҕа диэннэр үтүрүссүүлээх үс аан дойду үлүскэннээх үксүк кирбиитигэр эбир түөстээх эттэҕэ солорум эргичиҥнии олорорум курдук илбистээх илин икки халлааны иирэн эбирдэҕин ийэтигэр тиийиэхсит этиэн ийэ хотуну икки атахтаахха иннинэн эрэйдээххэ диирини киитин иччилээ төргөр оҕотун көлгөлүү олох диэннэр көхсүттэн тэһииннээх күн айыы ууһун күнүн бэлэргэ арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаанан баран алгыһын алҕалайарга анаабыттар эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына оһуй бараан ойууламмыттар оҕо ыытаммыттар киинэси ийэ хотуну билэр иһэрэ буолуо диэннэр Иһэгэйдээх киһи-ыраас илиилэринэн килбиэнэ көмүс иилэстэрин илэринэн кэбиһэ-кэбиһэ күлгэрестии күлбүтүнэн, күлүм-бичик аллайан күндү таҥастарын таҥнан күүһэр буолбуттара эбитэ үһү. Орто дойдуга олохсуйбут оройуон оонньуур ортотунан курдунар 35 биис уоһа сүөмэй сүтүрүүлүгэр сүүмэх тураныгар сүһүөҕүн тирэннэҕинэ арыы далбарга араҥас илгэҕэ харанан үктэннэҕинэ ураантай буолан улаатыы ата киһи буолан килбэйиэх этэ саха буолан сардааһыах этэ диэннэр иэйэхситтээх этин халлаан биирэ эбит дьоҕу эмиэтин аллара алааххай таһаанары араҥас сабыгар далбарыгар орто бургу дьоһун дойдуонна уйгу уйаҥын бастар бараммат барҕа баайын барҕарда олордун ураан мустарын бууһата олордун диэннэр элбэх ыйыыһыты дэлэҕэлдьит куону махталҕаннаах айыһыт хаан хоруну араҕас чэчирдээхтэр алта чуох туоналааннар кыыс оҕобутун кыттыыгар кэлэннэр уол оҕобутун охтон кэлэннэр алгыа ырыа олордун диэннэр анаабыттара үһү. Онтон ылан орто дойдуга иэринэ синэ иччилээбиттэр иитэр сүөһү күрүөлээбиттэр араҥас чычыраннар айах тутаннар алгыс аллааннар айыыт хаан хотуну аатын ааттааннар айхаллыыр буолбуттар эбит. Ситэрэн эттэхпинэ сиһилии кэпсээтэхпинэ көҥүл саҥалаах көрсүөн өйдөөх көнө сүрэхтээх көҕүөн өлүөн курдук балык салым эмиийдээх балбара махан санныгар бэдэр бэрдэ хабынньаҕын бэртэгэйдии уран Кэнтэ кэппитинэн кэлбит үс киис кыыл тириитэ үрдүк моой бэргэһин эттээн уойа турар курдук эҕэрдэйдии ас-тас гынан айыллан үөскээбит түүлээх түтүн баран түһэҕин төлө тарта харахпытынан көрөөрү түстүм аан дойду алгыстаах айылгынан алаҕаргаан дэгэйдээн араҕас далбарын айарга аммыт аан алахчын маҕан маҥхалыы диэн ааттаах үтүө хотун дьахтар баарын от-мас иччилэрин оҕо-уруу биэрэннэр орто күнү дойду олохтоохтор эбитэ үһү. Онтон ыла эрэ буоллаҕына орто күнүгэ дьаҕыл дойду оройунан оонньуур улуу уолаттар аан ийэ айгыларыттан арахсар күннэрэ кэллэҕинэ, үөһээ доҕоттун үргүөр үргүйдэҕинэ, аллараа доҕоттун аргыар айгыйдаҕына, аан алахчын хотун аатын ааттаҕына үс бараа хара күнүгэр үҥэн-сүктэн тураннар алгыс этитэн аартык кэлэттэрэн алаа бараан дьиэлэриттэн аттаналлара эбитэ үһү. Муҥкур кэллэ. Дебет, де хаалланна. Дьэ билигин үөһээҥҥи алларааҥҥы биис уустара андаҕар этэллэр. Ол андаҕардарыгар дьэ Лимарыны кэпсээбитим. Таас киһи оҕо. Ньургун Боотур бухатыыр буолуохтаах оҕо төрүүрүн туһунан. Кинини оҕо сааһа олус ыараханнык тимир хайаҕа аар баҕанаҕа кэлгиэлэрин туһунан истиэххэйин. Куолаһым кыратык кэлэрэ буолла, ити кэллэ. Оо, лүҥкүрэ муохха дьэ тириттим, хоруттум манна. Хаҕыланыытыгар онно дьону дөйүтэ сыстыбыт. Куоласпын истибэккэ дьэ иһитэн ыллым, дьэ. Үөһээҥҥи алларааны үөдүйэ ылбыт биис быстарыттан киҥкиниир киэҥ халлаан киэбин килибин кэрэлитэн уоттаах уу дьүүл бураахтарын умсары кэлии кэлиэх уоттаах улумахтаах өппөт үөстээх өрөгөйдөөх өйдөөх өһөгөйдөөх анаалаах Үрдүк үс киис уоһа үөдүйэн үөскээбит үс үс кэннэ аан дойдуларын булугутун хамнатын улай-дьаалы кулуттардаах үөһэ таҥнан үөскээтэн аалларынан айылыннаҕына кэниэргэ тиллэн кэнтиккэ охсуллан кэнтиэҕэ киирэн буруйун эбэтин иннигэр туойуллуох тустаах диэннэр аан дархан даҕаны андаҕайбыттара эбитэ үһү. Үс хаттыгастаах үрдүк үүт маан халлаан һырдык ытаан ырайыгар сылаас Көпсө көбүөр буоругар үүт-аас бэйэлээх үкээх куйаас тыыннаах үс киис кыыл тиритэр үргэлээх үрдүк нуоҕай бэргэлээх үрүҥ аар тойон оҕонньорго киэһэ киирэн эрэр күн килбиэнин курдук килбиэннээх сирэйдээх сарсыарда тахсан эрэр күн сардаҥатын курдук хардаҥалаах дьүһүннээх чараас чараастык чапчыланар миигэстик мичилбит сылаас тырым харахтаах сырдык санаа хааннаах ааттаах үтүө адьырҕа сиэр хотуттан Тоҕус ый хонугунан толорбокко эрэ, киирэн эҥэрдэнэн иккис төрүттэнэн, ийэтин иһиттэн таас киһи оҕо тарбыйа түһэн чачыгыраччы күлэн. Хара түгэттэн хааннаабыттар, хараҥа ойуулаахтар, ханньык санаалаахтар, үс дойдуну үөннээн күрдьэҕэлээн сиэбит үрдүк оҕолоохтор үтүө сурахтаахтар. Кэриэргэ үтэн киминэн, кэнтиккитэ биргитинэн кими куттаары гынаҕыт, уоттаах ураахпытын уу курдук кэһэр уол оҕону төрөөтүм. Идэмэрдээх иһэн диир уһун иннэри хаамым, имири быһыам, алдьархайдаах адьарай аймаҕым, алаһа дьиэлэрим аал уоттара атахтанан киһиэм, аамайдыы оонньуом, күн уһун айыы аймаҕым күннэри баттыйам күн өҥҥө көтүтүөм. Аттаахтан кыһыыга ыламмыт, алыс байанан ахчарчы уойбуккутун, сатыыттан айаны ыламмыт, сараччы үннүбүккүтүн, тосту торбоккутун тос мааскытын көрдөрөр буолар. Үөһэ дойдуну күүһүрэн, бэтэхпин көрөөрүҥ орто дойдуна аҕалаппатахпын истээриҥ, орто туу дойдуна оруоппатахпын билээриҥ диэн өрөтөн тэгинэлэрин кытта өһөгөйдөөх өлүү чөркөй көхтөрдө, үөһүн таттарын үөгүлүү түстэ. Соҕуруу соппор ховорот халлаан сордоҥ балык охтон курдук өрө түллэҥнээн охсуоланан ылла. Хаһыыра түстэ хааманан ытаата. Оллоох орто туту дойду ортотунан тутан кытыытынан быстыбытыан кырдыас кыыс оҕолорду кыламахтаан ылла, симэһиннээх хаамна сиккирин чыгаата. Онуоха баара буоллаҕына, оҕо саҥатын истэн аллара дойду ааттаахтара аҕа баһылыктар үөһэ үрдүк үрдүк сонолоохтук үс баһылыктар үрдүк дуоһунастаахтара. Ардылар оҕоллоор, аҕа оҕолор, аҕалаах айахтаах куустаах кустаах түстэ түһэр түүгүн көбүтэрэй. Түктэри майгылаах, түктэри санаалаах, түктэри оҕоту көтөбө хараҕа. Биир маанын бэйэлээх уйун ааттарын үөскээн баран, биир маанын бэйэлээх адьыга сиэр хотуттан көрөөн баран, туох маннык иирэр бэриккэммит бэйэтэй, туох маннык тосту буола чүгүччү түспүт бэйэтэй. Onun bir somuğunda bildin, Чылыс ханыйаҕа биллин, дьыл хотойун уурааҕа биллин, биһиги билэрбит билии буолуо, биһиги көрөрбүт көрүү буолуо, үрдүктэр биллилэр, үтүөлэр көрдүлэр диэн соҕуруу соппот холурук халлаан соруоннаах бииһин уһун сорсуктаах бэртэрэ, алдьархайдаах утары дойду алдьархалаах ордук уонамааҕыйаахтаахтара, ыарахан тыыннаах саналаах үтүөтүн икки Индири көрөн исти сылдьыахтара. Ол кириэтэ хото олус ис омугуту куоттаах улуус ураахтан ураты буоллаҕына биһиги намнытара тыллар билэр түннэ сылдьар дьон буолуохпут диэн илиһэй биистэр адьарай аймахтара иниэттэн иэттин мэнэһэн кээстэ. Онтун тылы истэн баран одун биистигис хаан дьылха тойон. Тобулмаан халлаан томньуттара буолбут аҕыс сылынан халлаан ахчыраттара баатырбыт алтай ыһыллыбаттарынан алайар амчырай быатынан сорохтарынан ылан уорума дойдугар үс бакка биһикке түгэр үөһэ дойдуга бүтэн кэлэн бакка биһикке баккалатан бүттэр. Алтай намаһыллыбаттар алайар амчырай быанан атайдахтыы сытар таас киһи оҕону эрийэ охсон эти диэки эҕэриэннэннэ майгытта. Үс хос үрүттэ өрүскөй урук киир үрүттэ үрүллүөҕүнэн алта хос дьахтарга таас куосталаах алаабар аан дьиэ барахсан Алла арылламмытынан 88 мадьыр баҕанан айгырыы хапсыйанан 99 буолбакка баахта толуйуу көрсүөхтэринэн тыс-тыстар тыас түһэ таастыр бүттэрдэринэ станна. Үөһэ дойдута бүрүскэннээн аартан хамплаан амара хайдыккыт курдук былыт быһанаабыс тылыгыр курдук аллара дойду диэки аан талҕадан бараһатыылааҕа халлаан хара саамбаһа хаһыытынна барда. Ааттаах кулул саҕа кура иччилээх куйаар бойуктаах тоҕус тохсун холурук оҕо тылынан түстэ. Уот аттар тылҕайда, уот апсыйдан апсыйда, куйаар үгүс уоссуйда. Тыбытык тутуллук таах баттаах дьэбиэ хаалбытыгар лэктээн бардылар, үс күлэрини көндөрдүлэр, үмүрү тылынан түстүлэр. Отолорон мылаан толоруктаах олоҕун дьөлөрү түйэн, үтүгэн айаҥа төлөстанан түстэ. Тоҕус суортан Ерей оҕобарастан Абасалаардааҕа дьалхайдаах аартык устун ат буолан батысчахтааҕа сэлээрмэлэри туойбут сэргэ сиринэн сэлэһиннээх төлөрүү түгэн үтүнэн төбөтүн оройунан баччыр оҕо барахсан баккыраччы таардан баһанан атаанан түлэй балай тыттан түһэн истэҕи. Тойон киһи тойгунун уоҕа сүрэхтээх, хотун дьахтар хоотугун уоҕа дэптиэргэлээх, өлөөх хаамыт тэллээх дойдуга оһох сүгүрүннээх хабыалаһар хаан дьалыстына артык суккулар куолайын сууралла куттаҕын түгэҕэр тиийэн түннэри тылынан илдистэн эккири олорор идэмэрдээх лиһэй тутулун уһуктаах төбөтүгэр уохтаах тыырыгар үс тимирдик сири харыйа үөрбэ төбөтүн курдук тиэрэ таҥара бэриллэн хардары таан хатыллан хаптан эһэ курдук хадьырса сытар сир истэргэр үс тимир таптан иһин үрдүк курдук өрөк кирии туралларыгар өһөгөйдөөх өлүү тарпатыгар оҕо тиийэн олоро түстэ. Өһөгөйдөөх өлүү сөргөтү өрөтүгэр үөһэ аттара чачыгыраччы күллэ. Часкыйбакчы ыста. Сидиксе бэлээх сиикэй дьүһүннээх абааһы тыа аттадай арбахсарай дэлэ ытыс дэгиэ тарбах түптэ кутурук түлүк тэллэх үөннээх өттүк үс сиринэн бөхчүгэр көлгөн өһөккү буолуура бөхөрүкээн эмээхсин обургу ходьорон туруонан хомуок ойон кэлэн бигээмэхтии-бигээмэхтии диэбэй биһиги ырыатын ырдыы туойар ытылла хоккуллан ырылыы олорбута үһү. Ити бу Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхо маннык ырыатын 16 лоскуйга үллэрбитим. Ол иһин буллаҕына ырыатын иннинэ кыратык тохтоон ылар. Ону ытык кырдьаҕастар тоҕойда тутуллаан барыахтаах этим буоллаҕа. Ону ити тохтуубун аныгы эйгэнэн. Дьэ билигин ити көрөргү курдук таас киһи оҕобут Ньургун Боотур буолуохтаах бухатыырбыт оҕо сылдьан майгыта иһигилитэ алдьанан ууру уурдулар. Аллара дойдуга харайа силигэр олоро баран түстэ. Тимир хайаҕа аар кэлгилиннэ. Дьэ онтон ити Бөкчөҕөр Бохоругаан эмээхин дьэ абааһы онтон үөрдэ. Тиийэн кинини таас киһи оҕону таҥнары хаама таастыыр. Дьэ билигин ол туһунан истэҕин. Дьэ оннук кын, маннык кын, эн биһиги буолла. Олох курдук. Олоххо миэнник буолта үтүө, мөкү, киирсии билигин да баар. Дьэ, мантан ыла кыра-кыралаан ыллыыбыт. Биири эрэ этэ. Модун хаҥа ылынным. Оҕурдахпыттан тылым итэбит. 5 сааспыттан Ыанаҕа дорҕоон буһа диэн доҕуһулдьут буолан ыдьабын. Эһэ оҕонньор олоҥхоһут эбит, Бүүчээн диэн аҕалыы ааттаах. Туох да бэлэмэ суох, бу модун санаа тиийдэ. Уонна ити 9 хонук устата Саҥа дьылга сынньалаҥҥа олоҥхоҕо ити дьүрүлгэ хоруйда. Ол майгыта бу бара турар. Туойан дигиһитэн кылыһахтаан барыахпын эрдэ. Хата мин дьолборго маҥнайгы ырыатыгар ол эйгэ уох эбит. Ол миэхэ көмөлөстө. Дьэ итиннибэр өскө эһиги эһээн диир буоллаххытына, кэлин иккис, үһүс, тохсус ырыата диэн эйгэҕэ үлэлэһэр буоллахха, дьонно кылаһахтар даҕаны, туойуулар да, араас кырааскалар даҕаны тэтимнэр. Дорҕоон айылын бараана, олуга, оҥкула иннибэр кэтэр. Онон эһигиттэн алгыс ыла, мин эһигини эмиэ бэйэм олоҥхоһуттар курдук көрөн олорор. Эһи бары аарыма олоҥхоһуттаргыт, мин оҕочоос олоҥхоһут кэлэммин, бастакы олоҥхобун бу туох да бэлэмэ суох, сорохтор бытыаттан бэҕэһээ иллэрээ күн кэлэн билсиһэммит киирэн олоробут. Ити дьикти олоҥхо диэн тутуһан турар эйгэ. Дьэ билигин ыллыахайын. Тиһиллиигин тахыллыгын кэдээн кулудаан биэстээх барбаҕын бээмэй бэрэлитэ бээмэй бээмэй буолун күн тыхтыга күннэрин хайыхта күннэрин күнүн тасыган күүстэрин күннэр күлүктээҕи сүтэрэр барыҥны баратар иинэн күннээх ииттискэ иинэрэн кээпи иэннээхигин кулдаан иһиллиигин таһыллыыгын айдыма этэнэн халча куллана тостуганы муохтанан тохтуна хаамана үлэһэнэн алланаана үтүөнү мөкүнү үөрэҕисти оонньотон көхсүттэн тэһиинэ көмүскэтэ аана күнэргэн улуустара көхсүлэрин уһугун тыллыга кэпсэни күнэргэ көтүтэн дьиэҕэ буомалын иһинин талылын оройго оонньобут ортотунан турдамын урааннай хаханы умсары ууранын уотарын кыранан уотары уран дьиэҕэ буоман эргиэн урман хуу Идэһин истэрин иннэри хааман тыҥнаҕалаах сыратын тыылаан сэрдэрин сыҥаахтан тылларын сырбатын эрдэрин иитин асын икки барарда ахан ахан айтан тутан аллара дойдуга адаҕа аҕалаах баардан ийэлэрэ эһэлгин сүргүлээх сыратын сүргүлэр туойдун идээбит манньалар биэлээх баҕаттар. Хоргуйан эрэр хомуктуур уһун хоччохтуур хомурдуһун хомуллан бүттүлэр, бахчаҥныыр баҕаларын барыта баранна, иэстээҕэй тардаҕын бээбэйэ, бэрилитэ бээбэй миикэдиэргэ кэлийдэҕин кэлбит кэттэҕэ нэминэ туомуй нэмийэ туомуйум диэн хоо диэн аллара дойдулаачаҕа иһигэр айдааран тырына айдында, үөһэ дойду үктэлэр үрдүк хололоохторо, аллара дойду аҕалара аарыма кырдьаҕастара, оҕо буулаҕаны булларбыт бухатыыр киһи өлөр быһыылаах, таҥхата да уһаҕас, табыллыбатах киһи буолла, халлааны халла тыаһы харахпыт көнөрү түһү, аллара дойду малдьа тыһы айдаана олуһу, орто дойдуну олуһу, олуһу оонньуһу. Үөһэттэн баран үс аан дойду, үс кылар күрүһүнүн түрүкүһү, үтүрүгүн үтүрүгүн эстии. Улахан аҕалаах улахан диэн майгылаах булутай үс боотур диэн халлааны сирэн дьасар, хаан сабыдал бухатыыр диэн үөнэ уордар үстээх оҕо өһөгөйдөөх өлүнүк сэргэнэ үөскээбит өһөх хардыр өртөн баатыр диэн аан дойдуга айыллыы диэннэр аарматын дьарастаахтар буолаллара. Ол оҕо бэлиэр төрүөтэҕэ дуо? Онтон атын буолуо санаммат. Оҕону оннун булларыахха диэн. Сүүстэрин аалсаннар сүбэлэрин холбооннор, хаттыгастаах хардыы маҥан халлаантан хайа да өттүнэн харарда суох гына, туналҕаннаах туор сирдэн туораттан да тутулга суох гына, алдьархайдаах олорор дойдуттан маныырдаах онон өттүттэн сиик туман курдук сиргэ суохтук, түҥнэри хорутту турар, түөрт күрүөһүннээх түргэннээх тигис хайаҕа, алыс кырыылаах аттаах аалыс буоланаҕа, алталаах атыыр бахсаҕа тиэһиэр дьэс эбэлэринэн тиэҕэ биллибэт күүстээх, отут ордуга тоҕус түһүлүктээх оҕуруктар уот чарай быанан кэриэргэ тэннэр кэлбиккэ охсоннор кэлгийэн кээспиттэрэ бile. Үөһэ дойдуттан үргүөр үргүйдэҕинэ, үлүгэр үксэтиэҕэ, аллара дойдуттан аргыар аргыйдаҕына алдьархайар дэтиэҕэ, ойоҕос өттүттэн орто дойдуттан көһөккүн көйөргүттэҕинэ олоҕу тургутуоҕа, оҕото тикэтигэр диэннэр, үс өттүттэн үс нүһэрин бухатыырдарынан үөһэ бүтүн көрсөн үөрэтэн аллара өттүн аргыартан саптаран ойоҕос өттүн оһохтон хаххалатан мантын бэйэлээхтик манаппыттара эбитэ үһү. Үөһэ дойдуга күүһүлүүр үлүгэрэ үөскээтэҕинэ аллара дойдуга айманан алдьархайа арылыннаҕына орто дойду ордуруйу оҕолоох суйдаҕына оччоҕор буоллаҕына үс нүһэрин бухатыырдарынан үөһэ кыс ханыйааҕынан 35 оҥордоҕуна дьылҕа тойон эттэҕинэ үс аан дойду тутуллуу үс үлэ үстэрин олохторунан баппыт оһоллорун эппэппит. Туох сиргэ буудаҕаларын булларбатах бухатыыр дьоннор куоттарар гына уоттаах уу дьүүргэ ууруу ууран кээспиттэрэ эбитэ үһү. Тойон тахсар күннээх, охтон баран маста, орто туу-дьабыл дойду өлбөт өлөрүн, өрөгөй саргытын огдолуйан көрбөт улуу олоҕун, ол курдук олохтоон бараннар, үс саха барахсаны үөскэтэн үөрэппит, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэниппит, урааҥхай саха барахсаны уоһата олордунар диэннэр, Көхсүттэн тэһииннээх күн айыы уһуттан аттарыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕыттан саха саабын тойотун, сабыйа маай хотон. Самантан ту сирин диэки бардахха, сабытан сабыы маҕан халлаан сарыы таҥас курдук тараабыйан дьарҕаанынан таҥнары намыйан түһүүтүгэр. Сирбиттээх сирдээх сирмиэх сиксигэ хайыһар мас диэн курдук хамарыйан тахсыытыгар, тоҕус иилээх аҕалаах тоҕоҕон маҥан хотуулаах хаанын хаһан бүппэтэх хагдарыйан көрбөтөх, күөх туспа бэйэлээх күөх оттоох мастаах, күлүм чаҕан күннээх кырмах хаан түспэтэх кыһын киэҥ кэлбэтэх, самаан сайын саргылааҕы сантан маҥан дойдуга оҕуй баран ордуулаан олохтообуттара эбитэ үһү. Баарынай барбата аатыгар. Бараммыт барахсан бараандаах өтөн көрбөтөх көччөхтөөх, өһөөн көрбөтөх өтөннөөх, үрдүнэн да турар үс элбэх ахтан, уйгу быйыл туруорбут улуу туна олохсуйбут, тоҕус толоҕой сэлэ диэн тоҕуоруйан хоруйбут, аҕыс ыры чаппах тыа саҕа арҕас чычаанньыллыбыт, чөҥөрө сүүрпэ саҕа дириҥ далай түргө отурбут, эттээх аты ерчэх тэбэринэн, иэтигэй бадарааннаах сүүрүк аты сүһүөх быһарынан сүүмэх турохтаах, күөх олору суннаах күөрэгэй мииччаахтаах, көрдөөх мандаах көҥүл үтүө дойду эбит. Ол курсук курдук улуннаах, от түһүлгэ дойдуга, сириэйбит сиргэ сир киинэ сиргэ, аҕыс киилээх аҕалаах таахаан ынырна балаҕаннаан битигэркээн. Аан үйэлэргэ аһаҕас даллар күөрүгэр алтай ньээкэтигэр, көтөхтөөххөй дьэҥ ыспылатан көмүс көй киинигэр, сырылҕан куйаас сыламнаабыт сырдык ыҕай киинигэр, үрдүк арҕайыгар үөрбүтэх өрөһүгэр, чоҥкойон саалыгы чалайар кэтэҕэр сир киинэ диэн сириэдийбит халлаан оройо диэн хачаллыбыт. Тоҕус өргөстөөх толомон маҥан күн тобоҕо киирдин диэн тоҕус уолхан-чуолхан түннүктээх, 30 уорҕалаах угуй бараан ордуу, күндүк сиринэн күлүмүрдээн көстөр көнтөн көмүс уорун балаҕан. Тоҕус бэчээтинэй сиринэн тоҕуоруйан туругуран тэҥнээҕин билбэтэх тэнийэн кэлгинэн, үөлэннээҕин көрбөккө үөскээн үөрүйэн, оҥоһуллан охсуллан олохсуйбута үһү. Үс саха төрдүн үөскэтэргэ йыллыбыт, түөрт саха төрдүн төрөтөргө анаммыт, Хорон айыыларга холбоммут хорьом илбисин бэрсибит эрдигэстээх хааннаах эдэр чэгиэн барахсаттар харах харахтарын көрсөннөр аймахтаах ханыыларыгар хамсаан, хааннара оонньоон хара барыттан ылсаннар, аарыма хараҕай алаһа дьиэлэрин аанын аһа баттааннар, баҕалаах санаалара батарыы баара турар. Айар илбистэрин аас кэллэхтэрин арыйа баттылар. Үс саха киһи бэһэ буолбут диэбинэн, үс киис тириитэ холбоммох суорҕаннарын саха өттүнэн саҥа таттылар бэлэм сырдыктарын бэрийэ астылар, ис-истэриттэн киһини бирээн кэллилэр. Тас таҥастарын тарбахтарын төбөтүн харыйа охсоннор, ис таҥастарын илиилэрин таһынан илгэн кэбистилэр. Түүлээх түһэххэ тиийэргэ түөс симэҕэ төгүрүйдэ, өттүк симэҕэ өһүрүннэ, кыабака симэҕэ кылырҕаата, бытырыыстаах мыаннары кыстыахха айыылаах буолла. Аттара иһин күөһэ алыс да буолар эбит, ыт сыырыспыт барахсаттар ыксаласпытынан бардылар. Иэйэхсит бэйэ илэ да буолар эбит, сырбаппатай уотун сырбаһан сыыбарҕаттылар, сыстыһа оонньоотулар. Уохтара хабыар диэри умайа турар уотун уураһа сыттылар. Дьахтар барсан баран дьар гына түһүөр диэри таптаспыт күһүттэн таҕаһатын аннынан киһи-киһи буолбут, киин кииритин иһигэр уулаах удьаа баһын саҕа уоллаах кыыс оҕо куттаах өттүрэ кутуллубут курдук уом оһоҕоһун төрдүгэр бу дьууру тэнитинэн бардылар. Саха төрдө буолбут сабыйа баай хотун уос буолан ботонноото, хат буолан хананнаата, биир хонон биир ыйданна, икки хонон икки ыйданна, үс хонон үс ыйданна, түөрт хонон түөрт ыйданна, биэс ыйыгар бэлиэтэнэн көрүннэ, алтыс ыйыгар ахталыйан хаалла, сэттис ыйыгар сэбэрэтэ диэхтэ, ахсыс ыйыгар аалларан барбыт, тохсус ыйыгар оһоҕоттон тутуста. Онус ыйыгар тиийэн олорор кэмэ кэлэн эдэр дьахтар барахсан эдэр ыал диэн эмтэнийэн барда, сабыытын уйбата, саҥата элбээтэ. Кутаа талыыта курбутунан кутта, ийэ талыыта иһинэн киирдэ. Хорох тылы ходьоҥнотон барда. Айыыһыт ийэтин ыҥыран абытай халҕайа буолла, эдьээн иэйиэхситин эргитэн энэргэн тойуга буолла. Торумтуйбут ытыктаах тойон эрин диэки тобулута көрбөхтөөтө, ыксал буола ыһамньыйан ылла. Үрүҥ күн бөөбүттэ, үөһэ тыыммахтаата. Өлөр күнүм кэллэ диэн, өс номоҕун өһүрдэ. Кэбиниэ күнүм кэллэ диэн кэриэс тылын кэпсээтим. Дьэ ити эдэр дьоммут хайҕаһаннар таптастылар. Сабыйа баай хотун хат буолла. Дьэ бу Сабыйа баай хотун күн сиригэр бастакы оҕону икки оҕо буоллаҕа. Игирэлэри төрөтөөрү уйадыйа, ыарыта ытыыр амур. Ол туһунан. Дьэ олус ыарахан уобарас. Мен хаһан даҕаны бу дьахтар төрүүрүн ырыатын ыллыам диэн үөбэр анаабатах Ону дьэ билигин буолуохтаах. Үөбэр аамаста. Абыйа баай хотун төрөөрү ыарыта сиэр-туом эйгэтэ. Саха тойон сааҕын тойону кэргэнин буоллаҕа билиҥҥинэ. От киллэттэрэн тэлгэтэр. Бу чэчир диэн сиэр-туом мантан тахсыбыт. Оҕо дьахтар төрүүбүттэ. Дьэ бу кини үүт маҕан хатыҥын ылан Нуоҕай маҥаты хатыҥы нусхаппытынан нуоҕаппытынан силистэри мутуктары аҕалан иннибэр аҕалан анньан кулун. Билигин ыһыахха сирдэр. Оҕо төрөөтө. Элбии туруоххайын. Бу иэр-туом Ойуунускай болуоссатыгар 24 алгыс суруллан турар, онно суруллан турар. Онно алгысчыттар миитэн ыйыттахпына мин эһигини онно ыытааччыбыт. Эһи бары онтон көрөҥҥүт нэһилиэккитигэр, тэрилтэҕитигэр алгыс этэргитигэр эмиэ туһанаҕыт. Бу өйдө. Өссө туох баарый манна? Кэриэн ымыйа, манна Иисус да баар буолуохтаах. Небу дьабака бэргэһэ, усуһуоҕун өрүннэрэ, маһа ынньаҕа, дьахтар эйгэтэ. Мин дьахтар эйгэтиттэн бутун ырааһа дьэргиһэбин дии Дьон билигин де бу Сыбыйа баай хотун төрүүрүн туһунан. Мин атастаахпын Бүөтүр диэн манна кэлбитэ эрэ буолар. Ол киһи Митэриэн оҕолорун сылларга түөрт хаайыыны кэрийэ сылдьаҥҥын бу биһиги саха уолаттара санааларын өрө көтөҕөн, куттарын-сүрдэрин бөҕөргөтөн тыл өс хоһун этэҕин. Биһигини Саха Высоцкая диэн аатаахтаабыппыт. Эйиэхэ биһи икки ырыаны хакас киэрэбит дии. Икки ырыаны тугуй да ол диир. Эн дьахтар төрүүрүлэтин ай дииллэр уонна киһи өлөр өлүү үлэтин ай дииллэр. Оттон мин бу сэттэ хоһоон хомуурунньукпар тоҕус күнүн биирэ өлүү туһунан буолуохтаах. Реквием. Бэйэм төһөҕө Бу оҕо эрдэхпиттэн оһоллонон дуу, тоҕо мин инник анаалаах ырыалары эдэр эрдэхпиттэн уруйбутум буолуой, хоһооннору хоһуйбутум буолуой. Отурбу дьахтар төрүүрүн бу Ойуунускайга түбэстим. Ол хаһан дьахтар буолан төрөөнү хантан билиэм. Чэ, онно Ойуунускай суруйбут улуу киһи буолла. Чэ, Сабыйа баай хотун төрөөрү ыарытар ырыата. Ай, Алытайбын, тататтыын, икки чараас курбум арай, икки балык этим маҕай, Торумтуйбут бытыкта тойон доҕорчугум, Аллыктаҕалаһа дьиэбэр оҕуйбанан ордуулар, оҕууруу төрөтөммүн, алаҥаркаан тэтэгэркээн алтан араҕас далбарда аан металлыбар, Иэрэ иччигин биитэр сүөн күрүөн, уһун олоҕу уйгу быйаны тутуон диэн, үөрэ санаабытым үрүҥ күнүн өлбөм күнүм тулуммут түһэн Эн хаалбыт мин бардым, эчикийэ иһин түгэҕэ аҕай, икки усумсум аҕай, икки ылгын таас ойоҕоһум аҕай. Ол эрээри орто туруу дойдуга олохсуйарга оҥоһуллар, өлөн-сүтэн биэрбэт өрөгөй талба дьоллоох дьон буолуох этибит. Онон буоллаҕына ойон тахсаммын тус илин диэки туһаайа тутуһан баран истэхпинэ, баара буолуоҕу үс бүк маҥан булгунньах, үрүт өттүгэр үрдүнэн турар итигирэс сэбирдэхтээх икки халаалаах нуоҕай маҥан хатыҥ босхоппутунан нуоҕаппытынан силистэрин утуктары сиҥнэри тардан аҕалан, икки ачаахтаах тоҕуһата оҥорон иннибэр аҕалан анньан кулу түүл түһээбитим. Сүрэх кэбистим. Бит-биттэммитим. Биэхтэ оҥорон бардым. Соргулаах дьон буолуохпут, сорҕото оҥороҕус. Ай-ай Абытайбын табаттыын диэн диэйиккээн диэйик диэйэн туойан диэйэ олордоҕо. Дьахтар барахсан баара дьаралата-дьаралата иһиттиэн, истибэтиэн диэтэҕэ, бэл киһи баара эргичийбитинэн туран эттиэн эппэтиэн диэтэҕэ. Өр буолуо дуо, өр гыныа дуо, төһө харчы буолуой? Төттөрү илдьэ охсон үтүө киһи барахсан үлэлээн үттэрэҥнээтэ. Маҕайа-маҕайа, маҕыйа-маҕайа тобугун эрэ ааһан тоһоҕо анньан кэбистэ. Биһиги оҕолор билбэҥнээтэ сорго оҥорон сордонно. Ойон тахсан, от түгэрин ойоҕун анныгар онно-манна тэлгэттэ. Орто туруу дойдуга олохсуйа киирбит үс саха барахсан үөскүүрүгэр күнүгэр үгэһэ буолбут диэн саха төрдө буолбут Сабыйа Баай Хотуна аастара тэллэх Мария баттаан олорто. Айах өттүттэн айхалыыр аҕыс дьэрилик бэйэлээх кэнники сылыгар бэлиэ мыйаларга аһаҕас арыыны тутан аҕыс баһы уһуокка уһун туску диэн уура охсон кэбистэ. Ньэттэн ыйыһыгын нэлэҕэччи миигэстик үөрэ-көтө көрүстүлэр эбээт диэн, үчүгэй өттүнэн күлүм аллайан күөгэлдьийэ мускайыы диэн, буорунан сиринэн охсуллар бууттаах буоҕуралаах эдэр хабынньаҕын аҕалан бэлтигэйдии уурда. Тыынныыр хааһылыыр кылдьыылаах сынньаҕын күн уотугар күлүмүрдэтэн күлэ саҕыстар гына тэниччи ууран тэримэлэтэн кэбистэ. Илбиргэстээх салбарҕастаах илин кэлин кэбиһэрэ илбинникпин оонньоотулар. Туналҕаннаах ытык тыллаах түспүтүн курдук тоҥолойо охсон туһаннаҕа, дьэрэкээн ойуу курдук кэргэтийэ умайар көстөр кыһыл дьэргин чопчуурдаах, кыыс оҕо сылдьан кыҥаахтыы кэтэн баран кынталдьыйа хаампыт умайар кылааннаах уу буолбурга үрдүк муоһай дьабакалай кыһатын үстэ сүгүрүйбүтүнэн кэлэн иннигэр аҕалан иҥиэхтии ууран кэбистэ. Ол кэнниттэн олорон эрэ сах киһи төрдө буоларга аргыланан анаммыт сабыйа баай хотун уон тыһы кырынааҕын сотто туппа курдук уон тыһы маҥан тарбахтарынан икки көмүс көмүс ытыстарынан илдьиэнэ көмүс иэдэстэрин имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ аҕыс була суоҕа адаарыччы көрөн олорон намылыта-намылыта наҕыл-наҕыллык саҥа саҥаран сандаа көмүс тиистэрэ тутталдьыйа-тутталдьыйа буойа олорбута үһү. Ол туойар буоллаҕа дии. Миэнэ Иитэн олорор иэргэ чиэм иччитэ, Баҕанам төрдүгэр барҕарбыт ичиэнэ ахсыытын. Мин туспар хантайбат халыҥ халҕаным, халбаратан биэрдим. Абысиилээх аҕалаах атаҕалаах мөһүннэ, атаҕар каан дэбигэр каамаан иэдэйдим, аналлаах иччитэ, айаарымса уйаарымса. Алтан далбар тайахтаах хаамалах чыммаан махталыыр көмүскэстээх анала көмүс күбэйэҕэккэм. Төгүрүйбэт сөп сүндүгэскин төгүрүтэн биэрдим. Киһи буолуох, киһи буоллахпына, саха буолуох, саргылаах буоллахпына, эбиигэтим сиэрдээх удурга сиэбилээх сирэм аатыҥ сирэннэн кулу. Сааскы сандалбаҕын күнүм сааҕынаах бата сиинин курдук сардаҥарынан тахсар, кыһыҥҥы лаппаамахан күнүм кыыллаах батас кырыытын курдук кылбайданан тахсар, балыр сайын тардыллыбыт наскыл сирэм сибикээбит. Үстээх өҥүрүмэр оҕуспут үрүт өттүнэн өрүкүйэн көстөр өлбөөдүйбэт үкэр оттоох, кытыыбыт кытыт биэни кымньыылыаҕынан холобурдаах кыыспат кылыс оттоох, күһүҥҥү көрүҥ оҕуһа күөрэйэр көхсүн үрдүнэн күүгүнэччи оҥнуур көөнньөрүү көйөргө кымыс көрдүргэннээх, көргүүр күнүһүнэн күөҕэйбит көрдөөх билим чаҕаан дойдулаах эдэр дьахсан дьахтар эдьээн иэкситэ буолбут аҕам дьахтар ахтар айыыһыта буолбут ньэлэҕэччи иэкситим элбэх айыыһытым Урааҥхай аҕа буоламмын уҥуох арахсарым оҕуй бараан ордуугар оҕо төрөтөрөр кэллэ. Далбарай күөх халлаан сиргиттэн талбыт одуулаан күн тахсыыта күрүөбүн көрөммүн хара дьылаах хаҥалас быччыҥнаах күөнэ доҕоччор күөх ньимнэрэр хобун үрдүгэр Кустук дьаҕыллаах, саммыт үрдүгэр саҕала дьаҕыллаах, саммытын үрдүгэр сарбынньах ойуулаах, тардыылаах таас ойоҕоһугар таҥара бэлиэлээх, эбиннээх таҥнаах, элиндэҕэй быһыылаах, мэлдьэнэннээх хомустаах, мэҥэ халлаан кыыс кэрэ кытыл биэтэ буолаҥҥын, эдьиэй айыы аартыгын эҕэрдэлии баттаан, илэ бэйэҕинэн көстөммүт иһэҕэйдээх илиигинэн имэрийэн абарыы. Кэй баран олохпун кэтит кэһиитин өҥөйөн көрөн өрүһүйэн абырыы. Бас уһуктан хоҕурарам атах уһуктан айхаллаан көм ньиппэппэр көтөҕөн абырыы. Түүлээх түһэн түөрэхтэн оҥордон уордаах инньэ уол оҕото киирбэтигэр кыыс оҕото анаан абырыы. Айхал Мишель! Саргы дьаалы диэн сахалыы дьалыгы. Киһин күҥҥэ киһини кэпсээ. Дьэгэлги сөҕөлөөх кэмҥэ күөлэһин араҥа сиргэ аспаахталы абытайдык тататтык айыттары алларытар дэбит, хоромтону холлорутар дэбит. Харахтаах хара ыарым хамсаатаҕа аҕай Томтолоох тойон буолуо сүрэх долгуйдаҕын аҕай диэн ахтар айыһытыгар амалыйа туойда эбээн иэсигэр эҥэрийэ туойда. Инньэ диэн этэрин аҕай кытта илин эҕэрдэлээх хамнаан арҕах далбарыттан алын күрүлүттэн итии алгын ийэ охсон түстэ. Эбир дьаһаллыбыттар эргийэ көтөн кэллилэр. Эдэр дьахтар эбээн киирсэ буолбут ахан дьахтар ахтара ийэтэ буолбут нэлэгэтин ийэсин элбэх айыыны үлэтиттэн долгуннанан үүт кэрэ ийэ буолан Көй кииннэрин көмүс уйаларын өрүкүйбүтүнэн кэлэн өҥөйөн көрдө, күн диэки өттүнэн күөйэ көтөн, үс төгүл төгүрүйэ сүүрдэ, үс төгүл барылаччы тыбыырда, үс ыйга күрүк куйаас түстэ, үс төгүл дырылаччы кистээтэ, үс тылга үрүҥ илгэ түстэ, үс төгүл күллэн китиһийдэ, күөх торго курдук күрэм унаар түстэ. Ол кэнниттэн олоҥхоһута киһи одулаан көрө турдаҕына чөҥөрү чүөккэ саҕа дириҥ далай түһүлгэҕэ күөх түһүнэн күөйэ көтөн кэлэн үс тохтолоох үрүҥ мэтилээх уһаайахтан уруйдаан тускуттан туруйалаан туран эрэ тумсун баһаарыгар киирэн баллыгырааппытынан батары баттаан умсуурдаан уулаан уһуутаан кэбистэ. Аарыма аарыга алаһа бараан дьиэлэригэр батты чыптаан кэлэн бастык түмүгүнэн баһын бабары биэрэн үстэ түнэн күүрбүтүгэр үрүҥ илгэ барахсан орто холбоҕостон олоро түстэ. Ол кэмтэн уруйдаах сирэ тоттотугар умса бүдүрүс гынаат хонойдунан хотойдунан хотун дьахтар буолан налыс гына түстэ, маска мусхан хаамта, оҥо илиитигэр уордаах уол оҕо сүрүн түүлээх оҥорон, түүрэ туттунан кыыс оҕо сүрүн кыттыы оҥорон хас илиитигэр хан харбаабытынан көмүс уйаларыгар көй уруктарыгар көтөн түһэн Баһыт уһукка баран бабыгыраабынан барда, атах уһукка диэн айхаллаабытынан барда, кэтэх уһукка кэлэн ток эттэ, эбэ хотун барахсан эҕэрдэлээбитинэн эргийдэ, дьалыһыйа туойан дьалбытынан барда. Хаха төрдө буолбут сабыйа баай хотуну, балыы көмүс ытыһынан баймара маҥан кулгаҕын, алҕаабытын арыйа баттаата, дэлэй бүлбэҕийэ бэрдилээх сутуруотун суһум соҕустук сулбу баттаата, икки түүлээх түһэҕин иһигэйдээх икки илиитинэн имэрийбитинэн барда, киһилии кэпсиэн кэрэтинэн киирдэ, сахалыы саҥаран сайҕалыппытынан барда. Ити Сабыйа баай хотун Ньэлбэҥ Айыыһыт Аан Олохсон хотун иччилэрин айыларын ыҥыран көрдөстө. Маннык буолла, оҕото өтөөрү гынным диэн. Дьэ, онно киэҥэ үрдээх. Бу билиҥҥи тылынан эттэххэ мантра диэн. Ол аата алгыс, малыппа эйгэтэ. Саха кута-сүрэ манна чугас, дьиҥ дьиҥинэн. Сонор тыас диэн баар. Айылҕа тыаһа. Мин олоҥхону хотугу айылҕа дорҕооно диибин. Сонор тыас диэн музыка эйгэтигэр сонорунай диэн, сонорика диэн ааттанар. Ол аата бу чыычаах биир сурааһыҥҥа ыллыыра. Кини тоҕо эрэ наһаа үрдүккэ барбат, тоҕо эрэ эһэ курдук ырдьыгынаабат. Биир тэтимҥэ, биир майгыга түрүһүтэрэ дьиэрэһитэрэ. Тыал эмиэ оннук кыратык хамсаан ылара. Ити барыта хотугу айылҕа дорҕооно. Онон бу биһиги алгыспыт эмиэ оннук. Ити бары ыһыахха көрөбүт, истэбит, кыдьабыт. Алгыс дорҕооно барыта сонор тыас, айылҕа тыаһа. Билигин бу Ньэлбэҥ Айыыһыт бу Абыйа баай хотун көрдөһүүтүн истэн үүт кэрэ үрүҥ биэ буолан көтөн кэлэн диэн Ньилбэҥ Айыыһыт алгыһа ырыаны Миэхэбэйэ баайбытын курдук матыыбы истэрбит. Саргытын салайдым, кэнчиэри олордор, кэскилгитин кэлдим, ким татыын, кыыс оҕону уһун тускул туттум, уруй-айхал эттим. Кээнэски үйэ тухары кэнчиэри дьонун тэнитиэ буолла, тоҕус үйэ тухары толомон маҥан сэлэни тоҕорутуо буолла. Аҕыс үйэ тухары аҥаһа баран дьиэни аатырдыа буолла. Ахталыйар киэригин арыйдаан буоллун, ытыгымай киэригин ыллыктаан буоллун, күүдээх түһэн төрүттэн буоллун, уу куһаан, кун тускун туттум, уу куһаан, кун хайдах эттин диэн эҕэрдэлии былаастан этэрин аҕайгытта. Саҥа киһи төрдө буолбут сабыйа баай хотун барахсан, дьиэрэ кураначчы курдук дьиэриэ түһэн баран, үөгүлээбинэн үҥнэрин аҕай кытта үс хасымай маҕан киэрэтиттэн түүлгэ түһэрбэтэх күн-кэрэлээгэлээх, баай ыалым аҕыстаах-тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕа самнын байаатыгар диэри сабыйа түспүт куударала астаах, кулун эппити куортаах кимнээх уол оҕо мүччү ойон тахсан, таас иэнинэн барылыс гына түһэн, татынньахтааҕынан Ол кэннэ оҕо барахсан баара оройунан курдастанан буолгунан буолан мууска таһылдыбыт. Сордон барбыт курдук сомоҕо өттүнэн курбайа ойон куотуох курдук дьиэ аанын диэки дьирибин гына түстэ. Ааҕай арым алаһа барар дьиэлэрэ алыс хос дьахталлар аассын киирэ өрүтөрүнэн бөхтөрөн өҕүллэн түстэ. Айгыраабаттан 80 баҕата айгыны хаттаата, тоҕулараабата 90 тутуура уһун охсулунна. Үс тутун түһэ баттэ. Аннынан да алта тутум алларан иһиттэ. Айбыт хата уруок араҕаччыйан туран сабарҕахтаах эһэ сапта түһэр курдук садааттаах саннын диэри сабырыйан бүтэн түстэ тэриллэҕэс көмүс ааттан эрийэ охсон ылан улуу курдук улахаччытан эрдэн алталаах асылгы тириитигэр ахтарын илиилэри өрө өрө бахтарбытынан өркөн төрдүнэн өрө эрийэн кэбистэ. Ол иһин даҕаны оҕо барахсан уоттар оонньуох киһи буолуо дуо диэн үөрбүт-көппүт киһи курдук үргүүк ат курдук үөрбү-сүрбү көрөн хаха буоллум диэн саҥа аллайан сабырыйан туран ойоҕун диэки одуулаан көрбүтэ. Кырыыр харахтаах көрбөтө. Көрүөхтэн кэрэ сүрүргүтүгэр ким да кыыс оҕо барахсан кыргытынан татынньахтаан. Синиэбэ синиэбиэ кэлбит айылаах сиккириччи ытыы эбит. Аха төрдө курдук сабыйа маай хотун көҕөрөн бэйэтэ көхсө кэҥээтэ. Алтай татат бэйэтэ хараҕа хырдаата. Ким татыыр кыыс оҕотун борду көмүс ытыһынан моҕуйа хаппаан ылла. Эдэр дьахтар этээн иэйэхситэ аҕам дьахтар аттар ыйыыта нэлэгэттэн иэйэхсит элбэх айыһын саҥа алайан саргы салайан сыһыы диэтин курдук сыспалтыйан, хонуу диэтин курдук хонолтуйан уон тыһы маҕан кырынааҕым саргы уутта курдук уон дьыры маҕан тарбахтарынан аҕам саҕатыттан арыы сыа курдук астарыйан тахсыбыт сүрүүгэ курдук күлүмнээбит сүүһүн көлүһүнүн икки эргэн кэбистэ, этэн тыынан эҕирдитэн киирдэ. Аны дьэ бу ньэлбэҥ айыыһыт түөрэх түһэрэр оҕолорго аат иҥэрэр. Ааттара кимин биһи бары билэбит. Ахомуга. Орто туруу бараан дойду бастакы киһитэ кимий? Күн Дьириминэ диэн аат иҥэрэр. Орто Орто туруу бараан дойду бастакы хотуна кимий? Туйаарыма Куо диэн аатын иҥэрэр. Элбэҥ айыыһыт алгыһа истиэххэ. Тобулуйан туран уларыйбат уларыйбат уруй мичик буолтун. Аны сүгэ тухары астарыйа алла турар аралдьыйтан ааспат айхал мичик буолтун. Сэттэ өтөхөрү сириэдийэ турар кэнсиэриннэр кэхтибэт кэтис кэхтик буолтун. Сэ буолун сэ баран түөрэххитин түһэрдим, тылгыбытын олоттум. Үс саха буолан үөскээн үөрүүм, түөрт саха буолан төрөөн тэйиим, саас үйэтэ хорус хантана саргыланан одун хаантан охтубат оҥорууланын. Үөһэ өттүгүттэн үргүр үргүйдэҕинэ көхсүттэн кииннээх күннэртэн уоһа көмүскэ олоруохтун, аллара өттүгүттэн аҥардыар өттүгүттэн ардаһыттан сиһинэ аҕыйах хаалайман араҥаччылыы олоруохтун, уордаах күҥҥэ уол оҕобут аата күүстээх уохтаах күөнү көҕүччэр аттаах күн дьирибинэ бухатыыр буоллун, киҥ такыыр кыыс кытаата тумалҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Туо диэн буоллун. Кэлин өттүгүт кэбирэ суохтук, илин өттүгүт ибирэ суохтук, сыныырдааҕы бүтэлгир сылаастыгар сытыҥ, быдан-быдан дьылларга бырагыйа бырастыы буоллун диэн 77 киһи сэттэ түүннээх күн мэлдьи сэгэтэн көрбөтөх илик хара дьиэлэрин аанын лэһигирээн тиийэн сэбирдэх курдук сэрэйэ баттаата, кытыытыыр кытыт биэ кыҥыһахтыы түһэн сытарын курдук мохун олороҥҥо дьоҕурун атыллаат, нөрүөннээх курсунан нөрүс гынан баран, кыыс кэрэ кытыт биэ буолан тымыытта турбут кырыта кыыһырбыт, уйулҕан кутуруктаах улаан улаһа тириитин тыстары баттахтарын бүлүбэ тардан ылбыт курдук эбилгэн маҥан былыкка тэбиллибитинэн тахсан, күөх унаарынан күөннэнэн, үрүҥ унаарынан үктэллэнэн, үөһээ дойдуга өргөйдөөх халлааҥҥа өрө көтөн бардаҕы. Дьэ, Нэлбэҥ Айыыһыт үрүҥ биэ буолан үөһэ дойдуттан кэлэн орто туруу бастакы дьонун алҕаан баран ити былыкка олорсон өрөгөйдөөх халлааҥҥа бара турда. Биһигини үйэ аас доҕоро араҥаччытыа буолла. Дьэ бу дьахтарбыт төрүүрэ уһуна үс ырыа тухары бүтэ илик. Аны билигин бу оҕолорун аһатарын туһунан кэнниттэн дьэ охсуһуулар кэлиэхтэрэ, ону кэтэһэбит. Оҕолорбутун аһатан көрөр буоллахпыт дии, тулуйарбытыгар тиийэҕин. Тыл иһиллэр да? Мин билэбин эһиги устук туох буллаҕа. Таайбатах. Маннык эйгэҕэ олоҥхо доҕолоннорун ытык киирбистибит. Онон хомун эйгэ. Оттон эһи хоноргуут дьиктиргииргэ барыта өйдөнөр. Тупсан иһэр ол барыта. Биһи кэскилбит наһаа талааннаах. Олоҥхо тыйаатыра кылыһахтаах саха иһиирин туомун итэҕэлин үгэһин билэр ыччаты иитэр. Итэҕэл тыйаатыр. Кинилэргэ биһи ах норуот эрэлбит наһаа улахан. Дьэ билигин сиһилии кэпсээтэххэ, ситэрэн эттэххэ маннык буолар. Хабыйа Маайа хотун төрөөн баран ыраастанар, көтүүлүүр, малааһын оҥорор. Онтукатын кылгас соҕустук истиэххэйин. Оту кылгас соҕустук буолуо. Мин биир да тылын көтүппэккэ айаннаан иһэбит курдук. Киһилии кэпсээтэҕэ ситэрэн эттэххэ, эгэлгэтэн истэххэ эҕэрдэтэн киирдэххэ, үс саха төрдүн үөскэтэргэ ыытыбыт түөрт саха төрдүн төрөтөргө төннөрүн саха саарын көрөн сабыйа маайбатын икки кыыстаах уол оҕолорун тутунан оҕолор хара далайбытынан хастыы астылар күөх далайбытынан көйө сууйдулар. Сардаҥалаах мындах сабыйа баай хотун иэйэхсит илгэтэ иҥэн сүктэн иһиилэрин икки балаҕанын көҕүөр тардыр көмүс эбиилэрин уон төһө туран ааспыта умсарытыы урукку курдук уон түрү көмүс тарбахтарынан түөһүн иһиттэн түөрэ баһан ылан уҥуор миигин уордайа олорон уолугар саптарда уоптарда хаҥас эмиийин хам тутан кыыһыгар кыыһыра сытар кыыһыгар уоптарда Оҕолор барахсан торумуннаах соҕустук тотуохтарыгар диэри тообурҕаччы олордулар. Уол күтүр өстөөх уола барыар диэри ийэтин иһин хаана, иһирдьэ тардыытыгар диэри көхсүн хааннары гыма олорон ылла. Дьахтар барахсан баара тарбахтарын саҕата хараарыс гынна. Уол оҕотун уоһун төлө охсон аҕатын диэки анньан кэбистэ. Ким да тыа суоҕунан халлааннаах хараҕа мандайбах гына күннээх хараҕа көстүбэт гына Сандаллаҕын халлаан сардаҥатын көрдөҕүнэ саппаҕырыы диэх курдук саарба тириитигэр сайыһыран кэбистэ. Киэһээҥҥи халлаан киирэн эрэр күнүн кирбиэтин көрдөҕүнэ кирбиэт диэх курдук киис кыылы тириитигэр кистии охсон кэбистэ. Аха төрдө буолбут саха саарын тойон уордаах иннинэ уол оҕотун ылан улуу бухатыыр буолан үөһээ дойдуга үөрбэ оҥостон үөмэли оонньууга диэн бөртөлөөх бөрө тириитигэр бөрүйэ охсон кэбистэ. Аллара дойдуга арбыйа оҥостон атаҕынан тарбыйа диэн ыстаах баттахтаах төһө эһэ тириитигэр умса кэргэн утутан кэбистэ. Үс төгүл хонон баран үрдүк мэҥэ халлааныгар үс күлүгүн өркөн өргөстөөх үөрбэ чаҕаан уоттаах самдан маҥан күнэ саалаан батас иэнин курдук сардаҥара ойон тахсыытыгар саҕа төрдө буолбут сабыйа маай хотун оҕоломмут ыалларбыт олорбут отун-маһын хахыйа харбаан хам-хом тутан Сиргэ-буорга, сииккэ-тумакка, былаҕайга, дьайга быраҕан кэбистэҕинэ, кэннигэр хаалар кэрэ ыччатын кэхтиэҕэ буоллаҕа, умсан түстэҕинэ уол оҕом кэлэн сүһүөхтэн өйүөн сүһүөхтэн тулуруо суоҕа, кырдьан ааспардыы соһон кэлэн иттэн түстэҕин иэҕэҥнээх киирбэтэҕиттэн өйөөн кэнники уоҕа диэн хаҥас куотугар ханайа хааман тахсан ачаахтаах маска анньан кэбистэ. Уоллаах кыыһа ууланан хаартанан уйанынан үөскээбит кэрэ ыччаттарын кэннилэриттэн кэлбит кэнэҕэски этин буобуралаах бордуулаах буор көһүйэ уган көрбүччэ харахтаах көрбөтүн диэн көрөн кэбистэ. Сыһыы биэтин курдук сыспалдьыйа хааман, хонуу биэтин курдук хонолдьуйан хотолдьуйан, үрүмэтийэн көрбөттүү көрүүтүгэр киирэн умсаах кус курдук умсан хаһыгыраата. Күөх далай уутунан көлөһүннүккүт этин, көй охсунан кээстэ көрө көлөһүнүн хараҥа бэйэм хастыы анньынна. Ол кэнниттэн ойон тахсан хоту диэки турар хоҥорой буолсун тумулугар самаан сыллайбытын, сайҕас салгыныгар саппаҕырбыт этин сайа оҕустаран салгылаан баран, бэдэр бэрдэ бэрдэлээх саҕынньаҕын ньэккэрэйдии кэтэн, Нэлэрдиэн хотонугар үс киис киһитэ үрдүк нуоҕай бэргэтин эҕэрдэлии кэтэн эрийэн кэлэн, аал уотугар алаһа иһигэр айхаллаан киирбит эбит. Эҕэрдэлээн кэлбит эдьээн иэйиэхсиппит, айхаллаан кэлбит ахтар айыыһыппыт, Үһүс күҥҥэ үөрэх хотон ахтар санаан атаарбат буоллаххына, хоргута санаанан хомойо бараннар, хойгутун хойутоҕун уһун оҕуй баран ордугу болдьоҕура тохтонуохтара диэн тыллаах-өстөөх төһө да талын курдук, уон ордуга икки уруй-айхал үрдүнэн кытталлыһан аахпыт үтүө хаан кыргыттара ыраах чугас ыалларыттан ыҥыттаран ылан, моонньохтоох сэргэлээх моҕол ураһатыгар тахсан аал уотун оттон, Аас тыҥа курдуга кириэм тыа курдук кэккэлэһэ олорон эрэ айа мурдуттан айхаллаан, аҕыс дьарык кэрдии сыллаах кириэм тыалаах эдэр иэйэхситин эргиппит ахтар айыытын ахталыппыт, араҕас арыытын аҕалан айыытын ахтаран айаҕа олорбуттар эбит. Наһаа чуумпурдубут дии санааман, отуру кыракый уораҕай дьигиһийэ түһүөр дылы тыастар тыаһыллара буолуо, абаалар кэлиэхтэрэ. Абыйа баай хотун тойуга ырыа буолбаттар мин ыллыыбын туойар дьоно кэлиэхтэрэ наһаа үчүгэй туойалларын билэбин Абыйа ырыатыттан эмиэ айыыһыттан көрдөһөр атаарар көмүс уйабын көмүскээ диэн ис хоһоон. Буурҕа оонньоото, буолан куйда. Тоҕус халлаан тургуйалаах курдук долгуйда. Тоҕон топпут саҕа, туналтан көстүбэт гына тырыт былытыгар түстэ. Хара былыт ханыыласта, хоҥор былыт холбоста. Иккис күн курдук, оҕол-оҕолорлаабытын курдук, халлаан хара саахтаһа хаһыыра тылынна. Сири көрдөппөт, сири сирдэппэт сиргэ буолла. Аллара дойду ахыйаҕа, алчаҥҥытын үөһэ дойду үтэҕэ тоһунна Онтон оҕойу эһиннэ дуу, түөрт сүндэр этин түөрт саатар сыйда, күллүк көстүбэт, күлүк туман оргуйда. Көрүөнү көрбөтөх, кыһыны билбэтэх, самаан сайын сайдаҕа саммат маҥан дойдуга сайдаары кэлэ хотунна тиҥэһэн тахсаҕа дириэстэ таасты биилэринэ тумар оҕус саҕалабыт уочурастаах буоллаҕына кыраха хаарынан кырыыга оргуйда күр буһунан күргүү ытылынна. Сиидэх саҕалаах атааннаах кэминэ арҕаркан тигэнтэн аамыйа дайдылара тайахтаах курдук аймала түһэр Тэриэстэ таас тиэхтэрин курдук сир синньиэҕинэн халлаан хайдаҕынан үс күнэр үгэн үтүгэн үлтүрдэ ыстаныанан тыстаах баттахтаах тэһиэһэ тырыта барыанан тыас тыһа барда. Корпус өттүлэрэ хотоҥҥо түстүлэр, үсүгэр өттүлэр киирдилэр. Күүстээх уохтаах, күөнэ бохчоохтоох күн түүнүн омук күлүм аллайан, күүппэт дьоннорун күнү олорун күндү маахпар үтүө охтор үөһэттэн убайдахтара, аалларааххан күөрэйдэхтэрэ, амаллык куоҕа, ат дии курдук оонньоон, итахталах курдук илиибинэн атахпынан пересоня диэн, эниэр соон турда. Эрги курдук эргэс дьэргэс көрдө. Арҕа арҕа саҕалар халлаан алын кырыытыгар. Аан дойдутун алараа хаатыгар 88 аттаах алта мараҥас үрдүгэр. Хотун тиийдэ хотун сототун ортотугар киири кэппит. Хахай тиийдэ хаатыгар хабарҕатыгар хаҥар ирбит. Мөргүөс тиийдэ киэтин мэнигайдаах тураантаа соруйугар тимир маннан сэлээппэтин үрдүнэн киэрэ кэлэн тоҕус ботуруйата курдук өрө далбатан кээспит. Алта хостуну киле уяхтаах аҕыс бэчээтинэй холбурдаах өртүгэстии түһэн баран сиир быстыбытын курдук сылларыта ылбыт сытамматах сырайын сылтамматах кэбистэ. Хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах хааннаах сиикэй эр бэргэ хараҕынан боспатах мундун киһи курдук уордаах будулуччу көрөн кэбистэ. Аллаҕа ойду амурааттаах аппатыбыттын амаан дьаҕалайан аппан атан бара сетте бас күөс аңара сиикэй курдук күөх чаҕалайан мундаһааран күүрэннэ улуу хотун моонньун саламмахтаан саламмалан кэбистэ. Санааҕа киһи курдук улахан иһигэр баппат бак барыгына санаах буолар. Ыпсыга суоҕунан ымах ымах гынна, ырдьах ырдьах гынна. Сиргирдиэҕинэн сиргэ кырдыаҕа, халлаан туйуоҕа, харахтыаҕа сабарыаҕа, саҥа саҥаран, сатаан тутан барда. Аҕаларым буолбут. Көхсүттэн тэһиллээх көдөрөр кылыстарын ийэлэр буолбут. Иэгэйин тырахтаах, иннинэн сирэйдээх, саҥа саарын тойон абылаах сабыйан айхытын иэлээх, күүстээх уохтаах күөнэ оҕор тыраптаах күн тиргинэ бухатын убайдаах, тураҕас дьоруостаах тумалҕаннаах кыырдаах, туйаарыма туо барахсан үө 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 Үстээҕиттин үөспүт үөһэ биири оҕотуо, алталаахтан албыт аалар биири оҕотун, йыхы йыхы йыхыяппын. Ньыкырдыыр оҕотун сымаанньыга сырайыттан сырдыктаах айыылыттан сыллаах түүнэтэ диэммин сыал диэбитэр сырдаахтаан көстөр сыаналаах сылаас иһигэр сытан сылам диэбэтэ диэммин көһүтэригэр көхсүн ыраабытын буолуо диэммин кэбиһэригэр кэнэҕэ көһүтэ буолуо диэммин кэбэлийэн кэбэлийэн кэллим эбэ Үөһэ дойду хотун истибилаах үтүө киһи кытыгырас баранчай сытаахтаан бардаҕына эркирэн эрбэтэрин этин тинним Эймин иэтиэммин эрдэнигэ тылы гыммытым аны куоттарбытын буолуо абам сүтүнэбит Түөрт сүллэр этин көлөлөөх, ансаамар чаҕылхан кытыылаах, оҕой куурай оругуос дохсун аҕалаах, уордаах оҕо улуу киһи бухатыыр бэрдэ куура охсон обургу уордата турбут диэмин уруттуурдан ылыныммытын аны уора барбыта буолуо алдьархайын эбитин. Идэлэрдээх иһэй киһи нуугар икки баппатах Улуутуйар улуу тойон аҕалаах уораан хотун куоптуйа илээх уоссадаҕа оҕойахтаах уол оҕо дьонаас бэрди уот уһун курдук алтын үлтү харбатан хаарга иһиитэ хаампатан курдук Түргэнэтэнэргин курдук диэн күлэн баран түспүт даа ити аны бэриллибитэ буолуоҕа айдаан эбит Күөнэ тоҕоччораттаах күн түрүмүнэ буҕатыы, иринэ томтон иринэ оҕосулахтаҕа, ама күнүнү баҕасан буҕар Онон күндаах туйаан буҕарсын диэттэрдэр дылыам диэбэтэрдэр дылыам диэн үөһэ тахсар үөрбүнү буолан алдьаппыча-быча курдук ассарда сылыйан олордо. Ол истэн баран, орто дойду оҕото күүстээх уолтан күөнэ бөҕөччө күндүнэ уһатыыга туохтаабата урдуктаччы ханаалаах. Оо киһи барахсан, оройун хаала оонньоон сүүрүн хаала сүүрэлээн сүүрүн саҥаҕа атыыр оҕус курдук түптиччи таттаран, түргэни көрөн куугуну түстэ бохсар үрүннэ. Киирэн хаалан киирэн киир маспыт күтүлэччи Кэтэҕэ сомойго саммайа аһыгы сомойго Сиэрэ буолла сирбит чыгылтанна. Арабаттан ириттэн қара туотуттан ардылқаата, өһөҕдөөх түрүнэн өлөрсөр саҥаланна. Хабыл охсубутун тарбахтарын тыһа тыгыраата, диэбэ кыттыга эриллибит итииттерин тыһа тынааты. Көмүс аалыытын курдук көҕүрүс гына түстэ, алтан аалыытын курдук адьырыс гына түстэ, тимир аалыытын курдук дьэбирис гына түстэ. Кыыс дьахтар кыламаннаах хааһа кытталкыйан көстөр. Кыһыл субай олохтоох кыырдаах уруйу өлөрсүө диэн, өрө тутан буолан биир уостаах диэн кытталкыйан көстөр. Ураҕа субай хам утаттаах уһун суба турбасын аһын бохсорун аяқтаан, уол хайа курдук буксайдын дьон буолан хаалар. Иһит-иһит ибит-ибит тэбинэн. Абааһы уолугар адьарар ааттааҕар Хомсоодоох хонтон харамыннылар хохуоска биэрэн сыдайын хаабын сыҕардыта сыҕардыта Эй, сиригэ ситтээтэ, аллар тахтаата, үөттээх тылларын үөҕэ эбиттэ. Дьэ, күн сирин бухатыыра күн дирибинэ уонна абааһы уола уот уһутааҕы көрүстүлэр. Билигин күн дирибинэ абааһы уола харда диэтэ, дьонтон охсуһаллар. Дьэ бу түһүмэх миэхэ наһаа ыарахан. Тоҕо диэтэххэ арыый Онтон кэлин кыайыахпыт, Ньургун Боотурбут кэлиэҕэ. Айыхан аймахтарын аяқтарын тыаһа атыннан буолара эбээт. Сэгэнтэй оҕото сэлбэллэн туран эрэ, сиргэ көстүбэт буола-буола. 99 куотар кулҕаттаах, 88 ааһар бастаах, адьарай аймаҕын ааттаахтарын кытта хаһааҥҥы ыла билсэр көрсөн хайардаһа турара ой оҕолоор. Биһиги кэтэх дьон биирдэ оҕуспаппытына, биһиги диэтэх дьон биирдэ тэптэхпитинэ, сииккэ тураммыт симэлийэн уоскуоҕун. Кимин кэлэн киирэн кистиэнэн киирэр курдугай, ханныгын кэлэн халыҥ харта буолуон хадьырдаһа турдаҕай. Биирдэ баран эттэххэ, мин даҕаны аҕа курдук аҕаттан айыллыбытым ийэбин үлэттэн көрбүт. Атара кутуруктаах, арбайа тиистээх, адьарай аймаҕын аҕата буолбут. Арбатан үрдүнэн үөскээбит. Арсан буолай Дуогайын Буохаан диэн ааҕына кырдьаҕас аҕалаах эбит. Билиэһэ тииһин уһун ийэтэ буолбут. Атаҕын тэбитин тэбитин аҕын аан дьааһын диэн холон токун холуок эмэһэ ойор токун курдук ийэлээх эбит. Өрөйдөөх биир кэскээбит, өрүү-сөрүү тупсар дьон яммыт, өһөх хар күлүс күлүк, күлүк киспит диэн инилээх этим. Алдьархайдаах уйаҕа ыйыллыбыт, апсал маннык айаҕа уһаммыт, алын хара аат моойдоох диэн улуу киһи убайдаах этим. Тикте кутурук тикит кэллэх дэрик самарай тигиет диэн Умсаҕар үкүрүс күрэһэс гынна да, үс сири, үттүс сана, үс космостаах алтатахтаах, уон санаан ой буолан, умсэрийэн ылан баран, үрдүк сиртэн күлүмүрдээн көстөр көмүс дьиэлэрин көй олуктарын хаҥас өттүн хайа харбаан, илин өттүн иҥнэри охсон, бу килбиэннээх халлааны дойдуну кирбиэ диэннэр кистэ кистэллэр, сардаҥалаах халлааны дойдуну сарбарыты диэннэр саарбаҕа сэҥээрбит, таҥас бүтэн таҥас ардаарбыт уҥуох бүтэ сиитэ дьалкыйан көстүбүт. Куралҕаннаах күүрдээх куйаарбат буоларсан, тоҕус кулас муоҕай суоҕуттан, тобулу харбаан ылан чаачыгыраппытынан часкыппытынан, арҕаа халлаан алын кырыытынан адьарайым уола субурус гынан хаалла. Үс саха дьону үөскэтэн ыйыллыбыт түөрт саха дьону төрөтөрбүт үөрэммит саха саабыт тойон сабыйа айхалым икки хаанынан хаана хаһыытаһа хааллылар. Үөһэ дойдуга үөһүлэрин иннинэ аллара дойдуга айдааннара иһилиннэ. Аллара дойдуга буруй аймахтары буруйа үөһүттэрин эн буруй учуоттара. Ардаҥҥа тыһыына аһаҕас санаалаах айыы хааннары икки атахтаах иннинэ иһиллээ иҥнэри хаампыттар. Көхсүттэн тыһыына көмүскэ сүрэхтээх күнү күн муҥун устатын уонна утары иһиллээ бураакка айаҕын үөһэттэн аллараттан үрдүн өксүттэн аал уутун муҥун алаһа диэн ааттаммыт. Алларааҥҥы кыра аймахтар ахсан буруй уолаттара уоттаах үүтүн уураахтарын умса кэспиттэр диэн кустук курдук куһаҕан курдук оҥорон орто дьылгы дойдуга күн улууһун көмүскэтэ айааннаһалара аччалата Дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура көбүөйүк дьулусхан сымыйа сүүрүк дьулаа харахтаах дьулуйан ньургун баабыр диэн Уот сиргэ уулаҕын уулларбатах бухатыыр киһини киллэрбиттэрэ эбитэ үһү. Хайдах эрэ киһини харах оҥорон үөһээ дойдуттан үтүмэхтээтилэр буолла диэтэргин оҕо эрдэҕиттэн олорор буолуоҕуттан үөһэ дойдуну үөрэҕэс быстан Үөрэх оҥостон үрдүк иһиэх буолан үөргүлүүр этэ диэммин. Аччыгый айдаҕатаан буолуохтан ааллара дойдуга арбайа оҥостон, атаҕынан да арбайан айыллыы оонньуох буолан, түптүр көрөн үөһэнэн нүксүүрдэнэн аартык аартык аайы айаатыыр этэ диэммин. Эрдэ ыла кэлэн кэбистэҕим. Оо! Күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр, Былатыан Ойуунускай Хатан уутугар киллэрбит биир саамай баайа, бастыҥ баайа Дьылыгый Ньургун олоҥхо. Тоҕус ырыатыттан маҥнайгы ырыата биир да тыла көтүппэккэ ааҕыллан бүттэ. Икки чаас 15 мүнүүтэ. Билигин биир идэлээх оһуохай музыкатын оонньуохпут, оннуттан түмүктүөхпүт. Тугу этиэм этэй? Бу аһабыытыйа Ойуунускай миэхэ таҥара тэҥнээх олох. Күүрбэ биир кэпсээнигэр музыка уруйбут. Билигин бу олоҥхотугар ананан. Иккис ырыата буотун атын эйгэнэн барыаҕа. Буоллаҕа. Өссө да атын дьоннор айалларыгар баҕарабын. Инник тоҕус улахан маннык үлэлэртэн биири биһиги ыламмыт саха норуотугар бэчээт ылыахтаахпыт. Ол буоллаҕа итэҕэл эйгэтэ. Ол иһин бүгүҥҥү дьоро киэһэ сыала-соруга эдэр ыччат олоҥхоҕо тардыы диэн. Итэҕэл баар диэн. Олоҥхо итэҕэл. Сиэри-туому, итэҕэли, үгэһи кэпсииринии. Бэйэм тугу саныыбын диэтэххэ, икки чаас ааҕан туойан баран дорҕооҥҥо доҕуһуоллаан баран анаатахпына тупсарыахпын эбит. Маны өссө элбэх тыаһынан-ууһунан, өссө үчүгэйдик дириҥник хорутан толкуйдаа. Куһаҕан уруутун дорҕооно диэн тыастары өссө көрдөө. Оҥоруохха эбитэ олоҥхо дорҕоонун. Онон биһиги бүгүн махтаныахтайын бу Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхо маҥнайгы ырыатыгар доҕуһуоллаабыт дорҕоон уустара ытыстар. Кырыыппа айылҕа тыаһа, хомус айылҕа тыаһа, кытаара охсор тэриллэр. Ситирдик. Мин эһиэхэ саха тылын өссө сомсон диэхпин баҕарабын. Күн аайы олоҥхону ааҕан. Биһи элэкпит курдук, биһи улуу уһуруйааччыларбыт курдук. Баҕар ханан эрэ мин курдук, мин куруулаахпын. Тыл сүмэтэ сүөгэйэ чөчөгөйө олоҥхоҕо эрэ баар. Олоҥхоттон ордук дириҥ туох да буолар эбит. Туох да буолар. Барыта олоҥхо иһигэр, анныгар, хонноҕор наһаа үчүгэй олоҥхо. Матыыбын булуоххайын. Уонна үөрүөҕүм-көтүөҕүм. Дьэ, эһигини эмиэ эҕэрдэлиибин, эһи олоҥхоһуттаргыт мин оҕочоос олоҥхоһуппут. Онон бу олоҥхоһут киһи бастакы олоҥхото икки чааһа хата тыыннаах бүппүтүнэн эһи эҕэрдэлээн уонна оһуохайы истэргитигэр ыҥырабын. Эһиэхэ уһун үйэни баҕарабын. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Аҕалар!